Murena Yesu Kristo. Ndi muporofita Vho Munzhedzi vha The Light of Man Christian Center, then kha ḽa Tshamulavhu shangoni ḽa Lambani. Ndi navho ṋamusi ndi tshi khou hasha ndi studio, then hani ngeno kerekeni, then tshivhidzoni tsha The Light of Man Christian Center. And then kanzhi ri ḓi ṱangana tshifhinga tsha musi ndi studio tsha Rustenburg, mara zwa ṋamusi ndi hafhanoni tshivhidzoni hanefhano muḓi Ngoma, hanefhano kha ḽa Lambani, dongi yo fhela u luga, ndi hune vhathu vha u ḓivha nga. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi ri dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ri khou ḓi yo guda habe ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽe ra ḽi thoma dzi Sunday dzo vhalaho vhukuma. Ndi a tenda zwori ndi dzi Sunday dza 11, and then ṋamusi i ḓo vha Sunday ya 12, musi ri roṱhe ri tshi khou guda ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi khou pfa zwa uri avha Mudzimu vha ri mini nga tshifhinga tshinoni tshine ra vha kha tshone. And then ṱhoho ya mulaedza kanzhi ri vha ri tshi khou amba nga uri then nzumbululo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kana revelation of God. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Kha vhane vho lavhelesa zwino muyani, ra tshi ḓo humbela zwa uri then kha vha kwame mashaka na dzikhonani, and then vha dzule fhasi vha thetshelese ipfi ḽinoni ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ngauri musi ri tshi swika magumoni then ndi yo vha itela thabelo, and then tshanḓa tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu tshi khou vha kwama vha hanefho hune vha vha hone, zwi sina ndavha zwori vha gai. And then havha Mudzimu a vha balelwi nga tshithu, a vha kundiwi nga tshithu. Ri khou livhuwa Mudzimu, ri khou livhuwa u tondiwa zwingafhangafha, ri tshi ri dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. And then kha ḓuvha ḽa ṋamusi, arali nga zwi elelwa, ro ḓo swika hune then ro amba nga vhanna vhararu. Ri ḓo zwi humbula ri tshi khou vhala kha bugu ya Genesis chapter 18 na chapter 19, ro dzi fhedza dzoṱhe hedzo. Ngani? Nga nṱhani ha zwori ro ḓo swika hune ra sedza ra lavhelesa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ro sedza nga maanḓa maanḓa kha tshipiḓa tshine tsha vha tshi tshi khou amba nga ha vhanna vhararu. Ri ḓo zwi humbula ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwa uri ḽi a zwi sumbedzisa zwa uri ri si hango ṱanganedza vhaeni, ngauri hu na vhe vharalo vha ṱanganedza vharuṅwa vha Mudzimu vha sa zwi ḓivhi. Hezwi zwi ri funzedza nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, zwa uri musi ri tshi khou tshila kha ri vhone muthu muṅwe na muṅwe sa Mudzimu wa ḽiṱaḓulu, kha ri vhone muthu muṅwe na muṅwe sa muruṅwa wa Mudzimu, nga nṱhani ha zwori a vha ḓivhi zwe a fara. Vha nga vha vha sa muḓivhi, vha nga vha vha tshi muḓivha, tshiṅwe tshifhinga vho mu ḓowela nga nḓila khulwanesa vhukuma. Mudzimu vha shumisa ene u ḓisa mulaedza wa phindulo ine vhone vho ḓidzima maḓuvha manzhisa vhukuma vha tshi khou ṱoḓana na tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Fhedzi hai then havha Mudzimu then vha swika vha ḓisa phindulo then nga kha muthu onoyo. Nga uralo ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma, ndi mafhungo a ndeme vhukuma, lune kha vha zwi dzhiele nṱha. Havha Mudzimu vha ḓo vha tonda vha vha shudufhadza zwihulwanesa vhukuma. Ri ḓo zwi humbula then ndo sumbedzisa zwithu zwinzhisa vhukuma hafhanoni. And then na kha fhungo ḽa uri then arali nṋe na vhone ra balelwa u swika hune ra ṱanganedza muthu muṅwe na muṅwe sa Mudzimu wa ḽiṱaḓulu kana sa murumiwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri ḓo vha na thaidzo, nga nṱhani ha zwori musi Mudzimu vha tshi amba na riṋe, Mudzimu vhone vhaṋe a vha nga ḓo tou ḓa nga kha tshiimo tshine vha vha khatsho hangeini khulunoni ya vhuṱaḓulu. Vha tshi ḓa kha nṋe na vhone vha ḓo ḓa nga kha vhathu vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha tshi ḓa fhanoni kha riṋe vha ḓo ḓa nga kha vhathu vhane ri a vha ḓivha, nga kha vhathu vhane a ri vha ḓivhi, tshiṅwe tshifhinga nga kha maswina ashu. Ndi ngazwo ndo vha sumbedzisa hafhanoni ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu vhege yo fhelaho, zwa uri musi ri tshi vhala ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, then ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi a zwi sumbedzisa zwa uri ri songo vhenga maswina ashu, kha ri fune havho vhane vha ri vhenga, kha ri vha itele zwivhuya, ri songo swika hune then ra vha fara nga nḓila iṅwevho, nga nṱhani ha zwori a ri ḓivhi zwa uri Mudzimu vha khou ri mini malugana na avho vhathu. Arali nga zwi limuwa ndi zwinzhisa vhukuma zwe ra zwi topola hafhanoni ri tshi khou sedza kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Mudzimu vho ri tonda nga nḓila khulwanesa vhukuma, ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino sa zwe nda zwi sumbedzisa then ri khou ḓo bvela phanḓa ri tshi khou sedza nga ha vhanna. Ro sedza nga ha vhanna vhararu, and then vhe vha vhonala muḓini wa Abrahamu, and then a si zwiḽa vha tsa vha tsela kha shango ḽa Sodoma na Gomora, vha vhonala kha shango ḽa Sodoma na Gomora. And then vha tshi khou bveledza mishumo mihulwanesa vhukuma, and then vha phulusa vhutshilo ha Loto. Ngauralo ri khou livhuwa tshilidzi tsha waṱaḓulu ṱaḓulu. Zwi amba zwori ndi nṋe na vhone vhane nṋe na vhone ri tea u swika hune ra sedza kha vhanoni Mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi vhone Mudzimu vhane musi ri tshi vha thetshelesa ra vha pfa, ra tevhedza zwoṱhe zwine vha vha tshi khou amba zwone, ri ḓo swika hune ri si swike hune ra balelwa u swikelela then zwine Mudzimu vha khou tama u ri vhudza musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Ngauralo ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma arali ra sa sedza kha vhanoni vhanna kana vhafumakadzi kana vhafhio na vhafhio, mara arali ra nga sedza nga nḓila khulwanesa vhukuma ri a kona u zwi vhona zwori ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hoṱhe hune Mudzimu vha vhonala, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi vha ḽi tshi khou sumbedza uri ha vhonala vhanna vhararu, ha vhonala vhanna vhavhili, ha vhonala then munna muthihi, ngo to ralo. Then ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri tshi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze. Ri tshi khou livhuwa vhathu vhoṱhe vho lavhelesaho, ri tshi livhuwa na vho Tshithivhe Fulufhelo vhane vha khou ri lavhelesa vha kha ḽa Cape Town, ri ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma. Ri tshi khou livhuwa na vhoṱhe na vho Kefasi ne Masetoni, ri khou livhuwa Mudzimu kha vhatonde a vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma. And then dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Ndi tshi ri kha ri rambe vhaṅwe mashaka na dzikhonani, and then ri ye ri yo thetshelesa kha ḽa uri Mudzimu vha ri mini then kha ḓuvha ḽa ṋamusi ri tshi khou bvela phanḓa na fhungo heḽinoni. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Zwino kha ḓuvha ḽa ṋamusi ri khou ḓo dzhena ipfini ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hune ri vha ri tshi khou sedza kha Yakobo. Hu na muṅwe munna we a ḓo vhonala hafhanoni kha vhutshilo ha Yakobo, lune ri ḓo vhaleliwa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu hafhanoni kha bugu ya Genesi ndima ndi ya 22 ndima na ṱhukhu u bva kha ya 20. Genesi ndima ndi ya 32 u bva kha ndima na ṱhukhu ya 22 u swika kha 32. And then vha ḓo mpfarela arali Tshivenḓa ndi sa koni u tshi amba nga nḓila heyo. And then dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Is Genesis chapter 32 from verse 22 up to verse 32. And then ri nga vulelwa yone ri vhalelwe yone ngo to ṱavhanya, a ri nga ḓo dzhia tshifhinga zwa ṋamusi lini. And then nga nṱhani zwo ri tshivhidzoni ri na vhathu vho kuvhanganaho hafhanoni, and then tshivhidzoni tsha The Light of Man Christian Center. Then ri khou livhuwa Mudzimu, and then ri lwo tou thoma musi ri muyani ri fhano tshivhidzoni kanzhisa, then ro ḓivha muyani ri fhano tshivhidzoni lwa swika luvhili, mara nga tshifhingani tsha lockdown hune ho vha hu si na vhathu. And then kanzhi vhunzhisa dzi Sunday ro vha ri tshi khou vha muyani, ndi tshi khou hasha ndi studio Rustenburg kha ḽa North West Province. Ngauralo ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Vhaivangeli vha nga ri vhalela yone, dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Genesis chapter 32 verse 22 up to verse 32. Ri ḓo thetshelesa uri vhaivangeli vha tshi khou vhala then ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi ri mini. Vhaivangeli. Khou livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu. Genesis chapter 32 u bva kha 22 u guma kha 33. Misumo i tshi ralo i tshi murangaphanḓa, ene muṋe a sala mishashani vhusiku honoho. Vhusiku honoho a vuwa a dzhia vhasadzi vhawe vhavhili na vhalanda vhavho vhavhili na vharwa vhavho vhana 11, a wela nga ḓambuwo ḽa Yakobo, a vha dzhia a vha wedza mulambo, a wedza na thakha yawe. Yakobo a sala e eṱhe, munna muṅwe a lwa naye, mapfuvhi a vhuya a tsuka. A tshi vhona a sa mukoni, a mu kwama khundu, Yakobo a fhirea thunzhi. A tshe o farana nae nga tsimbe, uyo munna a mbo ri, nditshe, ngauri mapfuvhi a vho tswuka. Ene a ri, a thi u litshi u sa thu mphaṱutshedza. A mu vhudzisa a ri, u pfi nnyi? Ene a ri, ndi pfi Yakobo. Uḽa a ri, zwino dzina ḽau a ḽi tsha ḓo pfi Yakobo, u pfi Israele, ngauri wo lwa na Mudzimu na vhathu wa kunda. Yakobo a humbela a ri, na ḽau dzina mbudze. Uḽa a ri, u kha ḓi vhudziselani dzina ḽanga? Ambo mu fhaṱutshedza henefho. Fhethu afho Yakobo a ri hu pfi Peniele, ngauri a ri, ndo vhona Mudzimu ro livhana zwifhaṱuwo, muya wanga wa tshidzwa. Ḓuvha ḽa ṱavha a tshi fhira henefho Peniele, ene a vha a tshi khou ṱudziswa nga thunzhi. Ndi zwine Vhaisraele na zwino vha sa ḽi lutsinga lwa khundu ngazwo, ngauri ndi he Yakobo a kwamiwa henefho kha lutsinga lwa khundu. Ri nga kotamisa zwifhaṱuwo zwashu. Babai, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, ndi khou rabela ndi tshi ri ipfi ḽa vhone kheḽi Khotsi. Yehova Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Mudzimu wanga, kha vha ambe na riṋe, khovhe vhone Murena, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Khotsi anga vha ri kaidzaho, vha ri dededzaho Murena, Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshilidzi tsha vhone tshi ri farise, Khotsi, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Baba, ipfi ḽa vhone ḽi wane vhudzulo vhukati ha dzimbilu dzashu. Ndi khou rabela ndi tshi khou kumedzela muthu muṅwe na muṅwe Khotsi ane a vha hafhanoni tshivhidzoni, na vhoṱhe vho thetshelesaho Khotsi anga khuḓani dzoṱhe dza shango na khuḓani dzoṱhe dza ḽifhasi, ndi tshi ri Mudzimu wanga, na vhoṱhe vhane vha kha ḓi yo thetshelesa musi tshumelo i tshi bva. Yehova Khotsi anga, na vhoṱhe vhane vha kha ḓi yo thetshelesa Mudzimu wanga kha YouTube, Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela dzinani ḽa Yesu Kristo, ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga ipfi heḽinoni Khotsi, Baba, kha vha tonde, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha shudufhadze. Yehova Mudzimu wanga, ipfi heḽinoni kha ḽi vhe dzilafho. Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri gude. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ri vhuyedzedze nḓilani Khotsi, hoṱhe hune ra kundelwa hone Khotsi, Mudzimu wanga, vha ri ṱalifhise nga nḓila khulwanesa vhukuma. Dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ri khou vha livhuwa. Amen. Amen. Tshivhidzo. Ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽo vhaliwa hafhanoni, then ḽo vhaliwa kha Bivhili yo ḓoweleaho. Zwino then ndi khou ḓo vhala hafhanoni then kha Bivhili heinoni ya ṱhaluso ntswa ine ya vhidzwa upfi ndi Bivhili Khethwa, na ine ye ra vhala khayo ndi Bivhili Khethwa. And then ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. And then vhusiku honoho Yakobo a vuwa a dzhia vhasadzi vhawe vhavhili na phuli mbili dza vhasadzi na vhana vhawe vha vhatuka vha 11, a wela mulambo wa Yaboko nga ḓambuwoni. Musi o no vha wedza mulambo, a wedza na thundu dzawe dzoṱhe. Ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino hafha ra vhala hone, then u itela zwe ri si dzhie tshifhinga, arali ra nga sedza ri khou wana Yakobo. Yakobo o vha na vhafumakadzi vhawe vhavhili. Ri ḓo zwi humbula zwa uri a si to uri Yakobo vha tshi khou ṱoḓa vhafumakadzi vhavhili lini, a lu ngo vha lufuno lwa Yakobo uri a vhe na vhafumakadzi vhavhili. And then Yakobo ya malume awe, then a tshi ya malume awe, ndi hezwi a tshi swika hune then a swika hune a sumbedzisa kha malume uri nṋe ndi khou ṱoḓa then mufarisi, and nṋe nda khou mu tama ndi hononi ṅwana wavho. A vha ono ri khou sumba ṅwana wa malume awe muṱuku, hu ḓivha na muṅwe ṅwana muhulwane and then wa musidzana. Zwino ndi hezwi vha tshi tendelana na malume a hone, vho no tendelana na malume, ndi hezwi a Yakobo a tshi shuma miṅwaha ye vha tendelana yone a fhedza. A tshi fhedza ndi hezwi a tshi ya kha malume a ri ndi khou ṱoḓa mufumakadzi wanga zwino. And then ndi hezwi ai malume a hone vha tshi vho mu fhura, and then vha dzhenisa nḓuni mukomana wa hone. And then ho no ḓuvha vhusiku ḽo swifhala, a tshi vuwa nga matsheloni a tshi ri iwe u khou vhona zwori ndi mukomana wa hone, a si ene ane ene a vha a tshi khou mu ṱoḓa we a mu shumela. Ya vha nndwa khulwanesa vhukuma vhukati ha muḓuhulu na malume. Ndi hezwi ha Yakobo a tshi sumbedzisa zwa uri nṋe ane nda khou ṱoḓa ene ndi ho murathu wa hononi, a thi khou ṱoḓa hononi mukomana lini. Malume wa sumbedzisa uri hauwa nga mulayo wa fhano Murathu ha ṱuwi mukomanai a sathu bva muṱani, hu tea u thoma a ṱuwa mukomana, ndi hone ha murathu a tshi ḓo kona ha u tevhela. And then ndi hezwi hai, then malume vha tshi ri awa zwino musi zwo no ima nga iyi nḓila, vhunga wono ḓi dzhena nḓuni na mukomanai, and then ndi zwone a ngo to dzhena nḓuni nga mukomana nga u tama uri awa u ḓo tama zwori zwi vhe nga iyo nḓila. We wa mutamai ndi murathu wa hononi, ndi ene we wa mushumela miṅwaha heinoni na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi hezwi vha tshi tendelana ha zwa uri dovha u shume miṅwe miṅwaha 40 u itela zwori ndi ḓo kona u ṋea na murathu wa hononi wa hoyo. And then vhunga a ene ane vha khou mu ṱoḓa ha nangoho vha tendelana. Then kha Yakobo a zwi ngo vhuya zwa tonga miṅwaha minzhi minzhi lini, vhunga o vha tshi funa mufumakadzi wawe nga nḓila khulwanesa vhukuma, kana o vha tshi funa musidzana hoyo muṱuku u fhirisa mukomana nga nḓila khulwanesa vhukuma. A shuma miṅwaha heyo yo tonga maḓuvha a si gathi kha Yakobo, a konḓelela, a shuma, Mudzimu vha mu tonda, vha mu shudufhadza zwihulwanesa vhukuma. Ndi hezwi ya miṅwaha i tshi swika, miṅwaha yo no swika hai, ndi hezwi ya then a tshi dzudzanya na malume awe, and then a swika hune then a ṋekedziwa na uḽa murathu wa hone. Zwino vha kona u zwi pfa zwavhuḓi vhuḓi hafhanoni zwa uri a lu ngo vha lufuno lwa Yakobo uri avhe na vhafumakadzi vhavhili, zwo itiswa nga vhukwila ha malume awe. Malume awe vha vha songo tshidziwa, vha tshi rerela midzimu isili. Ri ḓo zwi humbula zwa musi havha vhathu vha tshi bva vha tshi takuwa, then hangeni ya malume musi hoyunoni Yakobo a tshi khou livha hayani, and then ho ḓo swika hune muṅwe wa vhafumakadzi avha u tswa tshidzimu tshe havha malume a hone vha vha tshi shumela. And then malume hone vha kelema nga maanḓesa badi vha tevhelela muḓuhulu uri no tswa mudzimu wanga mani, then na mini zwoṱhe, yo vha khakhathi khulwanesa nga maanḓesa badi. And then ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndo ri ndi fhirise hafho vha tshi vho pfa upfhi Yakobo na vhafumakadzi vhavhili, vho ḓo ri Yakobo zwi amba zwori o to zwi funa uri avhe na vhafumakadzi vhavhili. Ngoe Mudzimu o mu tonda, mu fhaṱutshedza nga nḓila khulwanesa vhukuma na mini zwoṱhe ngo to ralo. A zwo ngo vha kha lufuno lwa Yakobo lini, a zwo ngo vhuya zwa vuwa zwo vha kha lufuno lwa Yakobo. And then ndi zwithu zwe zwa to itiwa, ha to vha no fhuriwa and then nga malume a hone, ene a si tende u litshedza nga nṱhani ha zwori ane a khou mu ṱoḓa ndi murathu wa hone, a si mukomana wa hone. And then fhedzi nga nṱhani ha zwori o no ḓi dzhena naye nḓuni, and then a hu tshena uri a dovhe a mu litshe, and then nga mulayo, and then wa tshifhinga tshenetsho. And then ndi hayo mafhungo. And musi ndi tshi khou vha ṋekedza mavhala nngwe, ndi tshi khou ṱalutshedza hetshi tshipiḓa tshe ra ḓo tshi vhala, and then ri tshi vhala ri tshi isa phanḓa, then zwenezwo kana ndi thome haningei murahu futhi. Vhusiku honoho Yakobo a vuwa a dzhia vhasadzi vhawe vhavhili na phuli mbili dza vhasadzi na vhana vhawe vha vhatuka vha 11, a wela mulambo wa Yaboko nga ḓambuwoni. Musi o no vha wedza mulambo, a wedza na thundu dzawe dzoṱhe. Ri khou wana Yakobo mulambo khoyu ona vhafumakadzi vhawe vhavhili na vhana vhawe na phuli dzawe na ndaka na zwifuwo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi hezwi ya Yakobo a tshi dzhia vhafumakadzi vhawe na ndaka yawe na zwifuwo a zwi wedza mulambo. And then zwi amba zwori vhusiku hoho havho vhafumakadzi vhawe na dziphuli na ndaka na mini zwoṱhe ngo to ralo vha khou ḓo eḓela seli ya mulambo. Ene u ḓo eḓela seli, u ḓo eḓela nga hangenoni a songo wela mulambo, o ri vha wedza a dovha humela murahu. Ene zwi amba zwori u khou eḓela a yeṱhe hangenoni murahu, havhaḽa vha nga seli ya mulambo, o vha wedza mulambo, ene a dovha humela murahu a yo eḓela nga ngei, havhaḽa vha nga ngei seli ya mulambo. Ndi hayo mafhungo u itela zwori vha pfesese zwavhuḓi, u itela zwori vha tevhelele nga nḓila yavhuḓi. Zwenezwo Yakobo o vha o no sala e eṱhe. Then ha ḓai munna a ita tsimbe naye ḽa vhuya ḽa tsha. Ndi khou tenda zwori ri khou zwi tevhelele hezwinoni zwithu. Yakobo o sala yeṱhe, o wedza i vhafumakadzi vhawe na vhana vhawe na ndaka yawe na mini zwoṱhe ngo to ralo na vhashumeli vhawe, a vha wedza mulambo. Ene a dovha humela seli no uliyani futhi, havhaḽa vha nga ngei seli, and then vho eḓela nga ngei seli, ene eḓela hangenoni ha mulambo a yeṱhe. Zwino zwe zwa itea vhusiku musi Yakobo o eḓela a yeṱhe hangenoni seli na ulunoni lwa mulambo, and then zwenezwo Yakobo o vha o no sala e eṱhe. Ndi a tenda zwo ri khou ḽi tevhelela heḽo fhungo. Hana muṅwe muthu lini, o sala e eṱhe. Ha ḓa munna a ita tsimbe naye, ha ḓa munna a ita tsimbe naye, ho ḓa muthu wa munna a ita tsimbe. Tsimbe ndi aḽa mafhungo a wrestling, musi ri tshi khou sukumedzana, ri tshi khou ita mini na mini zwoṱhe ngo to ralo, and then hu tshi khou itiwa tsimbe u vhonala zwori ane a vha na maanḓa ndi nnyi. A khou pfala mafhungo aya there. Ndi khou tama zwori ri thetshelese zwavhuḓi, ri tevhelele nga nḓila yavhuḓi vhukuma. Ha ḓa munna a ḓa ita tsimbe naye, u khou ita tsimbe naye vhusiku, ene o sala o eḓela eṱhe ngeni ha mulamboni. Hezwi a eṱhe ndi hezwi hu tshi vhonala munna hoyo a tshi khou ḓa khaye, a ḓa ita tsimbe naye, vha khou tsimbedzana hanefhaḽa. Ipfi ḽa Mudzimu ri zwi elelwe nga nḓila ya vhuḓisa vhukuma zwori hafhanoni ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi khou amba zwori ha ḓa munna, a ḽi khou ri ho ḓa Mudzimu lini, a ḽi khou ri ho ḓa muruṅwa wa Mudzimu lini. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi vha ḽi khou sumbedza zwori ha ḓa mini, ha ḓa munna. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma, ndi mafhungo a ndeme vhukuma ane nṋe na vhone ri khou tea wa dzhiela nzhele hanoni mafhungo musi ri tshi khou tshila fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Nga nṱhani ha zwori vhunzhi ha vhathu vha humbula zwori hu ḓo tou ḓa muruṅwa wa Mudzimu a tshi khou fhufha nga phapha, a ḓa ri wa ndi nṋe muruṅwa Gabriel, ha ndi nṋe muruṅwa nnyi, ndi nṋe muruṅwa ufhio ufhio na mini zwoṱhe ngo tou ralo. A zwi ngo ralo lini, a zwi ngo ralo. Hu ḓo ḓa muthu ane a ḽa muthu kona delele, hu ḓo ḓa muthu ane tshiṅwe tshifhinga no muḓivha vha muḓivha, ane tshiṅwe tshifhinga vha muḓivha, tshiṅwe tshifhinga ndi swina ḽawe. Hoyo muthu a tshi khou ḓa u khou ḓisa mini, u khou ḓisa phaṱhutshedzo, u khou ḓisa mini, u khou ḓa vha vhofholola vhone, u khou ḓisa mini, u khou ḓisa zwine vhone vha khou zwi ṱoga vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha. Zwo ndi ngazwo ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi tshi zwi sumbedzisa kha bugu ya Vhaheberu zwori ni si hangwe u ṱanganedza vhaeni, ngauri hune vhe vha ralo vha ṱanganedza vharuṅwa vha Mudzimu vha sa zwi ḓivhi. And then ro zwi vhona kha mukalaha wa Abrahamu, ro zwi vhona even na kha mukalaha Loto. And then nga u funa u ṱanganedza vhaeni vhane no vha ḓivha vha ḓivhi lini, Loto to swika hune even vhanna vha Sodoma na Gomora vho bva vhahulwane na vhaṱuku vha tshi khou nyaga no kwasha na 40 na mini, vha tshi khou dzhena vha tshi khou ḓa vha tinga muḓi houḽani wa Nakudzeni, muḓi wa Loto, vha tshi khou lwisa u nyaga u dzhena hu ṱoḓa havhaḽa vhanna vho dzhenaho na mini zwi ṱongo ralo, vha tshi nyaga vha ita zwa vhuṱudzi. Shango ḽa Sodoma na Gomora ḽo ṱangana na vhukuma, ho ḓala vhuyaḓa vhukanukisaho nga nḓila khulwanesa vhukuma. And then ndi zwi hai, then Loto ene muṋe a tshi bva bvela nnḓa, a ḓi bvisa ene muṋe a bvela nnḓa, a vhona na gogo vhanna vhoṱhe then vha muḓi wa Sodoma na Gomora. Hango vha shavha no vha shavha havhaḽa vhanna vhavhili vhe vha ḓo dzhena kha Sodoma na Gomora, ene a vha luvhelela uri kha vha ḓe muṱani wawe, vha ḓe vha eḓele nḓuni yawe. Ene a vha ṱanganedza, a tenda zwori yahuwa ndi vhaeni vhanga, thi vha ḓivhi na zwori vha khou bva gai, thi vha ḓivhi na zwori ndi vhonnyi, vho tou na mini zwoṱhe ngo tou ralo, a thi vha ḓivhi na luthihi. A vha ṱanganedza, a vha bikela, vha ḽa, and then a vha fha na maḓi, vha ṱamba, and then vha khou tea zwori vha eḓele hafho uri vha vuwe vha tshi ṱuwa nga ḽa matshelo. A sa zwi ḓivhi no zwi ḓivha zwori ndi vharuṅwa vha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwino ndi ngazwo nṋe na vhone musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, a si uri Mudzimu a ri thu ṱangana naye lini, a si uri Mudzimu a vhathu vhonala kha vhutshilo hashu lini, a si uri Mudzimu a vha vhonali musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nṋe na vhone ri vha ri na tshivhumbeo tshiṅwevho tshine ra khou tama u vhona ngatsho Mudzimu, ende Mudzimu a nga ḓo ḓi vhonadza nga tshivhumbeo hetsho tshine nṋe na vhone ra vha ri tshi khou humbulela zwori Mudzimu vha ḓo ḓa ngatsho. Mudzimu vha ḓo ḓa nga kha vhaṅwe mukegulu, vha ḓa vha vhonala kha vhutshilo havho vhone nga kha vhaṅwe mukegulu, vhone vha balelwa vha ṱanganedza vho mukegulu, ndi hone vho balelwa u ṱanganedza havhanoni khotsi ashu wa ṱaḓulu. Vha ḓo ḓa nga kha tshivhumbeo tsha muṅwe mukalaha, vhone vha balelwa u ṱanganedza havho mukalaha, ndi hone vho balelwa u ṱanganedza khotsi avho wa ṱaḓulu. Vha ḓo ḓa nga kha tshivhumbeo tsha muthu muswa, nga kha musidzana, nga kha mutukana, nga kha munna, nga kha mufumakadzi. Vhone kha ngelekanyo dzavho na kha nḓivho yavho vha khou humbula zwori hu ḓo ṱoḓa vhoi muṅwe muthu ana phapha, kana hu ḓo ṱoḓa vhoi muṅwe ane nda ḓo tou vhona zwori zwa vhukuma kuma hoyu ndi Mudzimu wa ḽiṱaḓulu na mini zwoṱhe ngo tou ralo. A zwi nga ḓo tou ralo lini. Mudzimu vha ḓo tou ḓa nga kha tshivhumbeo tsha muthu ane vhone tshiṅwe tshifhinga vha muḓivha, tshiṅwe tshifhinga ndi swina ḽavho, tshiṅwe tshifhinga si swina ḽavho, tshiṅwe tshifhinga then u nga nḓila ḓe onoyo muthu na mini zwoṱhe ngo tou ralo. Zwino ndi ngazwo nṋe na vhone zwi zwa vhuṱhogwa vhukuma zwa uri kha ri vhone Mudzimu kha muthu muṅwe na muṅwe ane a khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, kha ri vhone khotsi ashu wa ṱaḓulu. Ndi hone ri tshi ḓo swika hune ri si balelwe u swikelela dziphaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha matshilo ashu musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Nṋe na vhone ri nga amba hafha ra zwi amba uri wai Mudzimu vha sa ndeleli, ra rabela nga maanḓesa badi Mudzimu kha vha ḓivhonadze kha nṋe, kha vha ḓivhonadze. Mudzimu vho no ḓivhonadza lunzhisa nga maanḓesa badi kha vhutshilo havho, Mudzimu vho no ḓi ḓisumbedzisa lunzhisa nga maanḓesa badi kha vhutshilo havho. Mara nṋe na vhone ri a balelwa u disena, ri a balelwa u vhona, ri a balelwa u swikelela nga nṱhani ha zwori ri vha ri tshi khou humbula zwori Mudzimu vha ḓo vha nga nḓila iṅwevho. Hu nga vhona muthu ane tshiṅwe tshifhinga kha community ano ṱanganedzea ha ṱanganedzei lini, vhathu vha munyala nga maanḓesa badi. A ḓa muḓini wavho vhone, a tshi ḓa muḓini wavho vhone vha si vha muṱanganedza no muṱanganedza lini, houḽa muthu a mbo ḓi namba ḓi humela murahu. And then zwino tshifhinga tshi tshi ḓo swika tshine Hetsho tshifhinga tshi ḓo swika hune ra ḓo to vha na mazwiwa nga khotsi ashu wa ṱaḓulu na Murena Yesu Kristo face to face. Ndi tshone tshifhinga tshine vhone vha ḓo vhudzisa vha ri nṋe tshi nda rabela we uri kha vha ndalele na mini zwi tongo to ralo. Mudzimu yi vha ḓo kona u vha vhudza vhone zwori hu fa nṋe ndo ḓa. Vha tshi sedza vha vhona zwori ndi uḽa mutukana we, ndi uḽa musidzana we, ndi uḽa munna we, ndi uḽa mufumakadzi we, ndi uḽa mukalaha we, ndi uḽa mukegulu we. Nṋe thi ngo mu ṱanganedza, thi ngo mu ṱanganedza. Even na maṱanganedzele anga ha ngo vha maṱanganedze one o fanelaho u ṱanganedza muyeni. Ngauri muyeni ndi tshi mu ṱanganedza ndi tea u vha na mbilu yanga zwa vhukuma kuma i tshi khou tendelana nazwo. Ndi tea u vha zwa vhukuma kuma ndo ḓala dakalo, ndi mu itela zwoṱhe zwo teaho, ndi mu ṋekedze zwiḽiwa, ndi mu ṋekedze, ndi mu dudedzele na maḓi a ṱambe, ndi mu itele zwoṱhe zwine zwa vha uri zwo naka na mini zwoṱhe ngo to ralo zwo teaho nga itelwa muyeni. Ndi muṱhavhela na muṱhavhela, kana ndi muṱhavhela na mbudzi, nda muṱhavhela na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha Abrahamu vho muṱhavhela ṋama na thethe yo nonaho, vha ṱhavhela havha vhanna vhararu. Vhanna vhararu vha no khou tou ḓa fhedzi vha ḓovha vha takuwa vha ḽa zwiḽiwa vha takuwa vha fhira. Vho Abrahamu a vho ngo zwi ḓivha zwo ndi khotsi wa ṱaḓulu. Nga nṱhani ha kutshilele kwavho kwa u dzula vha ready, ka u dzula vho ḓilugisela u tshilela Mudzimu musi vha fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, a vho ngo swika hune vha bumpha kha vhuhone wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi hezwi hai havhaḽa vhanna vho ri vha tshi khou ḽa zwiḽiwa, ndi hezwi vha tshi khou thoma u porofita vha tshi khou ḽa zwiḽiwa nge vha ṱanganedziwa nga nḓila yone, nge vha ṱanganedziwa nga nḓila yo teaho, nge vha ṱanganedziwa nga muya wa lufuno nga mbilu yoṱhe. Ndi hezwi ha vha tshi swika hune havhaḽa vhanna vhararu vha vho thoma u porofita uri ṅwakani nga tshifhinga tshenetshi ri ḓo vhuya, ri tshi vhuya Sara mufumakadzi wau u ḓo vha o no vha na ṅwana wa mutukana. Nga tshifhinga tshenetshi ndi khou ḓo vhuya, ndi ḓo wana Sara mufumakadzi wau na ṅwana wa mutukana. Kha vha ḓo pfa vhone. Arali vho Abrahamu vha songo ṱanganedza, vha songo swika hune vha ṱanganedza vhaeni avha, vha songo swika hune vha ṱanganedza vha vhanna vhararu, ḓembe ḽa vha Abrahamu vha tshi ḓo ḽi wana na vha ḓo vha vha fhira fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha vha songo vhuya vha wana na ṅwana nga kha mufumakadzi wavho Sara. Vha si muḓinḓa wa Mudzimu na vha sa fulufhedzei na kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha tshi fulufhedzea kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, mara u ṋaṋa u fulufhedzea havho kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha vhona Mudzimu kha muṅwe muthu ane a khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha mu dzhia sa Mudzimu, vha ita zwo fanelaho sa muthu ane a khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ane a tea u ṱhogomela muthu muṅwe na muṅwe ane a vha uri u khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, a sumbedza lufuno nga nḓila khulwanesa vhukuma. Vha Abrahamu vho swika hune vha ṱanganedza tshifhiwa hetshinoni tshingafhangafha. Ndi ngazwo ṋamusi ri tshi vhidzwa upfhi ri vhaḓuhulu vha Abrahamu. Ndi ngazwo ṋamusi ri tshi ḓihudza vhukuma nga ngudo khulwanesa vhukuma ye mukalaha na mukegulu vha ima vha si tende u litshedza, vha farelela kha khuluṋoni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ṋamusi ri na ngudo khulwanesa vhukuma ri khwaṱhisa vhukati ha dzimbilu dzashu uri ṋamusi zwi khou tou konḓisa hani, zwi khou tou bala nga nḓila ḓe, kha ri ime ri konḓelele ri sedze kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri vhone Mudzimu nga kha muthu muṅwe na muṅwe, a nga vha ṅwana muṱuku, a nga vha nnyi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mudzimu vho vha shumisa na donngi. Donngi vha i shumisa Mudzimu, ya amba donngi, ya amba uri nṋe u bva tshetsho tshe nda vhuya nda vha na iwe mulanda wanga, we nda vhuya nda vha na iwe muṋe wanga, ndo no vhuya nda swika hune nda u khakhela na u fana na izwi. Ndi hezwi muṋe wa donngi a tshi thoma a fhindula ro hai, a thi no vhuya wa vuwa nkhakhela. Arali vho vhone donngi tshi thoma u amba vhone vho i ṋamela vha nṱhayo, vha ḓo fhufhela fhasi vha ṱuwa vha shavha. Zwi a mangadza nga maanḓa badi, muthu muṅwe na muṅwe a nga thoma a tshuwa zwori hoyo munna a ngo tshuwa nga mini, nṋe thi koni u ḓivha. Donngi a i ambi sa muthu, a i ambi Tshivenḓa sa muthu, mara donngi ya amba luambo lwonoyo munna, hoyo munna zwi pfa donngi i tshi khou amba, i tshi khou hana, i tshi khou i rwa vhukuma, i tshi khou i rwa uri kha ṱuwe iye phanḓa. Matsina donngi i khou vhona muruṅwa wa bulayo o ima phanḓa, hoyo muruṅwa ya donngi ya vhuya ya to ya khaye, hoyo muruṅwa u ḓo vhulaya muṋe wayo. Ya lamukisa muṋe wayo donngi, ya vhuya ya to amba, ya amba luambo lwa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, donngi. Zwino ndi ngazwo arali Mudzimu vha tshi to shumisa, vha shumisa na donngi. Avha vhaṅwe vhathu vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha na tshiṅwe tshifhinga no tshidziwa, vha ngo tshidziwa, vha ḓivhi Murena. Nṋe na vhone ri balelwa ngani u vha na lufuno, ra vha ṱanganedza vha vhathu, ra tshila navho, ra vha itela zwo fanelaho. Nṋe na vhone ri balelwa hani arali vho ḓa u ri dalela, ra vha ṱanganedza. Tshiṅwe tshifhinga kha ḓi ḓa muthu ane vhone vha mu ḓivha zwa uri muthu wa selinga, vha ri uyu o ḓa muḓini wanga, hai, hononi muthu ya selinga. Nṋe ndi tshi ḓo vhoniwa zwa uri uyu muthu u khou ḓa muḓini wanga na mini zwoṱhe ngo to ralo, vhathu vha ḓo ri mini na mini zwoṱhe ngo to ralo. Matsiko ndi Mudzimu, ndi Mudzimu henevho. Mudzimu vho shumisa honoyo muvhili wonoyo muthu, vha khou ḓa nga kha muthu onoyo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Nṋe na vhone zwine zwa ri vhiledzisa nga maanḓesa badi Ndi zwa uri ri vhe vho ṱambaho nga maanḓesa badi phanḓa ha vhathu u fhirisa u ṱamba phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi he thaidzo ine vha tshilaho fhasi ha murunzi wa ḓuvha vha vha nayo tsha tshifhinga tsha ṋamusi. Vhathu vha ṱoḓa iyi, vhathu vha tshi vha vhona nga nḓila iyi ine ya pfesesea nga maanḓesa badi, ine vha ḓo vha khoḓa nga maanḓesa badi, vha vha takulela nṱha na mini zwoṱhe ngo ralo. Matsiko Mudzimu iyi vha ḓivhonadza nga nḓila yo fhambananaho. A vha humbuli nga nḓila ine na ra vhone ra humbula ngayo, a vha sedzi nga nḓila ine na vhone ra sedza ngayo. Ri nga rabela uri Mudzimu kha vha ambe na riṋe na mini zwoṱhe ngo ralo. Ndi zwone Mudzimu a ḓo rumela swina ḽavho vha tshi khou ḓo amba na vhone, kana vha tshi khou ḓisa phindulo, vha tshi khou ḓisa hetsho tshee vhone vha humbela kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Muruṅwa wa Mudzimu u ḓo ḓa uri a ḓe a declare hetsho tshithu, hetsho tshi vhonale kha vhutshilo havho vhone. Mara vhone vha balelwa nga nṱhani ha u balelwa u ṱanganedza hoyo muthu, nga nṱhani ha zwa uri vhone vha na vengo na hoyo muthu, vha na nndwa na hoyo muthu, vha swika hune vha kundelwa u ṱanganedza then phaṱhutshedzo ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo havho. And then ndi a tenda zwori vha ḓo tevhelela zwino ubva tshe nda amba hanoni mafhungo ndi a ndeme nga maanḓesa badi. Ndo vhona zwori ndi zwa ndeme uri ndi ṋekedze background. And then pfhi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori zwenezwo Yakobo o vha o no sala e eṱhe, ha ḓa munna a ita tsimbe naye ḽa vhuya ḽa tsha, ha ḓa munna a ita tsimbe na Yakobo ḽa vhuya ḓuvha ḽa totsha. Vha kha tsimbe, Yakobo a ngo dzi gonya ho vhusiku, Yakobo ha ḓivhi khofhe ho vhusiku. Ho bvelela munna, vha thomo tsimbe zwino vha khou farana nga zwanḓa, vha khou sukumedzana na mini zwoṱhe ngo to ralo, muṅwe khou wela fhasi a tshi vutsheledza na mini zwoṱhe ngo to dzi khou vhuya vhukuma, ya vha tsimbe vhusiku hoṱhe. Nṋe na vhone arali yo muthu o ḓa ri nga vha ra ri ndi Mudzimu na? Nṋe na vhone arali muthu o ḓa nga nḓila iyo ri nga vha ra ri ndi Mudzimu na? Ndi ngazwo nṋe na vhone arali ri tshi dzula ro luga zwa vhukuma kuma na nṋe ndo to rali, a zwo ngo to leluwa zwori ndi tende zwori ndi Mudzimu. Ni khou mphedzela tshifhinga mani, khou ngo lela khofhe dzanga nda ndi tsha nṋe ndi eḓele ni nṱutshele, no ni ḓivha thi ni ḓivhi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ha vha hone u bumpha ḓembe ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ha vha hone u bumpha u shandukisa vhumatshelo hau uri u bve kha masamba hu makhulukuku na mini zwoṱhe ngo to ralo, u vhe wo vhofholowaho, phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzi kone u nela na mini zwoṱhe ngo to ralo nga nḓila khulwanesa vhukuma. A khou fara mafhungo aya na? Vhunzhi ha vhathu hafha ra ḓo bumpha nga nḓila khulwanesa vhukuma. Vhunzhi ha vhathu hafha ra sa ḓo zwi ṱanganedza hezwo zwithu, na vhudza ai nṱutshele nṋe, ndo neta nṋe mani, ndi khou nyanga u ḓi eḓelela nṋe mani, ngori funesa nga maanḓesa badi khofhe. Ra tou na thabelo hafha ya vhusiku then u ḓo tou vhona uḽa na uḽa mani. Vhathu vha funa u eḓela na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwo naka ri tea u eḓela, ri tea u eḓela zwo naka, and then ri vhathu ri tea u awela. Mara u pfha vho thabelo ya vhusiku hoṱhe i si ya ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe, hu ḓo tou vha vhusiku vhuthihi fhedzi une wa ḓi ṱuwa hayani wa ḓi ṱuwa wo ḓi eḓelela masiari oṱhe. Then zwino ndi ngazwo ndi khou lingedza vha sumbedzisa fhano uri zwenezwo Yakobo o vha o no sala e eṱhe, ha ḓa munna, a hu khou pfhi ho ḓa Mudzimu lini, a hu khou pfhi ho ḓa muruṅwa wa Mudzimu, ha ḓa munna, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ralo. Zwi amba zwori hoyo we a vhonala a tshi khou ḓa kha Yakobo ndi muthu wa tshinna. A tshi ḓa kha Yakobo u khou ḓa u ita mini? Ha khou ḓa u ḓa u nakudzea Yakobo lini, u mu vhudza nga mafhungo maḓifha na mini zwoṱhe ngo to ralo lini. Tshe u tou thoma fhedzi ndi tsha uri hu vhe na tsimbe, hu vhe na tsimbe. Zwi amba uri vha khou ndi tsimbe vhusiku hoṱhe, vha khou sukumedzana, ndi tswuku vhukuma, vha khou sukumedzana vhusiku hoṱhe. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ḽa vhuya ḽa tsha. A khou pfala mafhungo aya? Pfi ḽa vhuya ḽa ita mini? Ḽa vhuya ḽa ita mini? Ḓuvha ḽo vhuya ḽa tsha. A songo dzula fhasi Yakobo lini, a songo eḓela lini, vha kha tsimbe na hoyo munna. Kha ri pfe ri tshi vhala phanḓa, ri tshi vhala ri tshi isa phanḓa. Huno munna uyo a tshi vhona uri ha koni u kunda Yakobo, kha vha pfe, hoyo munna a vhona zwori ha koni u kunda Yakobo, zwi amba uri Yakobo o vha a na maanḓa mahulwanesa vhukuma. Yakobo vha tshi khou kunda hoyo munna. Yakobo ndi maanḓa u dzhimana aya, ndi maanḓa a ṋamana aya, ndi maanḓa a nungo dzawe na aya na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hai, ndi tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo ha Yakobo, ndi tshilidzi tsha khotsi ashu. Zwi amba zwori u shumela wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ra vha na maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhuhone wa ṱaḓulu ṱaḓulu ha vha kha riṋe, zwi a ri thusa misi ino nga sa heinoni, zwi a ri thusa nga nḓila khulwanesa vhukuma. Sa zwe nda amba, arali ho vha hu nṋe na vhone ra ḓo swika no mupandela iwe, nṋe ndo neta iwe, ṱuwai ṱuwai iwai. Yakobo a songo ita hezwo zwithu. Ndi muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha na vhuhone ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwi ita zwori then u si swike hune wa bumpha kana wa xeletshelwa. Nga phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo hau, zwi si na ndavha zwo ri phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzi khou ḓa nga nḓila-ḓe. A huna formula lini ine ra nga tori he ndi yone nḓila yone nthihi fhedzi ine Mudzimu vha ḓo ḓivhonadza ngayo kha matshilo ashu ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hai, a zwo ngo ralo. Kha Yakobo o vhonala vhanna vhararu, kha Loto o vhonala vhanna vhavhili. Sorry, kha Abrahamu o vhonala vhanna vhararu, kha Loto o vhonala vhanna vhavhili, kha Yakobo o khou vhonala munna muthihi. Hangei kha Abrahamu vhanna vhararu avho vho swika then vha tshi swika then Abrahamu a vha luvhelela uri kha vha ḓe vha dzhene gai muḓini wawe, vha thome vha awele, vha ḓo kona u fhira vho no awela. A vha ṱhavhela, vha ḽa, vha nwa, vha ri vha kati na u ḽa na mini zwiṱungu thuralo, vha thoma u porofita, vha amba ha mulaedza wo vha ḓela wone. Ri humbula zwa uri vha khou ḓa vha tshi khou bva gai, vha khou bva ṱaḓulu, vha tshi khou bva ṱaḓulu vha khou ḓisa mini mulaedza. Ende ri tshi sedza ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwa uri vhavhili ndi vharuṅwa, muthihi ndi khotsi wa ṱaḓulu. Vhavhili ndi vharuṅwa, muthihi ndi khotsi wa ṱaḓulu. Ndi hezwi musi vho no ḽa, vho no ṱuwa, vho no porofita, vho no amba zwoṱhe, hai vha ṱuwa. Ndi hezwi vha Abrahamu vha tshi vha fhelekedza, vha sala ha vha khotsi ashu wa ṱaḓulu Yehova, vha sala vho ima na vha Abrahamu, vhanna vhavhili vhane vha vha vharuṅwa vha tsela kha ḽa Sodoma na Gomora uri vha fhelisa shango ḽa Sodoma na Gomora. Shangoni ḽa Sodoma na Gomora ho vha na Loto muḓulu wa Abrahamu. Then ndi zwa vho Abrahamu vha tshi swika hune vha luvhelela kha khotsi ashu wa ṱaḓulu uri ho noni Loto a swike hune a tshidziwa ngeni kha ḽa Sodoma na Gomora. And then Mudzimu vha swika hune vha vha pfa, vha tenda hezwo zwine havha vha Abrahamu vha khou humbela zwone. Ndi hezwi hai hu tshi swika hune vha lamukisiwa havhanoni vho Loto. Na vhone vho Loto na musi vho Abrahamu vho rabela, vho Loto vha lamukisiwa nga mini? Nge vha vha muthu a ṱanganedzaho vhaeni, ngori havhaḽa vhanna vha vha sa tendi no dzhena muḓini wa Loto. Vho Loto vho ri vha vhona vha ri heḽi shango ḽo vhifha nga maanḓesa badi ya fhanoni Sodoma na Gomora. Ni vhaeni vhe wa ri ni ḓino ni ḓivha fha, zwi amba zwori kha shango ḽa Sodoma na Gomora vha ḓivhana, u fana na hafhanoni ri a ḓivhana hoṱhe hafhanoni. And then zwino vha tshi ḓivhana ha ḓa muthu ane a vhona uri ndi muyeni, ri a kona u mu vhona zwori ndi muyeni. Zwo ralo vhona kha shango ḽa Sodoma na Gomora. Vho Loto vha tshi sedza vha vhona zwori havhanoni vhanna vhavhili ndi vhaeni, a ri vha ḓivhi havhanoni vhanna vhavhili. Ndi hezwi vha tshi swika hune then vha vha luvhelela vhewe ho vhifha nga maanḓesa badi shango heḽi ndi ḽifhi, a zwi konadzei zwori ni eḓele hafha nnḓa, iḓani muḓini wanga. Vhaḽa vhanna vha tshi khou hana, vhaḽa vhanna vha sa tendi. Loto upfi a to sivhelela, zwi amba zwori a to luvhelela nga nḓila khulwanesa vhukuma uri ḓani muḓini wanga. Ndi hezwi vha tshi tenda vha ya muḓini wa Nakudze wa Loto. Zwino kha ri vhone arali tshiimo tshi nga nḓila heyo, na musi hu na muthu o rabelelaho, a zwi ngo ḓo to leluwa zwori ndi ri u sokou tou ṱanganedza zwi kha plata lini, zwi kha phulethi lini, u sokou ṱanganedza nga nḓila ya khezwo, a zwi ngo to leluwa nga heyo nḓila. Hu na kutshilele kune ka khou tea uri ku vhonale kha iwe, ku sumbedza zwa vhukuma kuma u tshidziwa, uri u ṱanganedze zwe hoyu muṅwe muthu a ḓidzima maḓuvha a tshi u rabelela uri u zwi ṱanganedze. Zwi nga nḓila heyo, ndi zwine ra vha ri tshi khou kona u zwi guda ngeni kana kudze kha chapter 19 ya Genesis. And then zwino ndi nga zwone mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Nṋe na vhone kha ri dzule ro lugela, ri vhone Mudzimu kha muthu muṅwe na muṅwe a tshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, o tshidziwa ha ngo tshidziwa, kha ri vhone khotsi ashu wa ṱaḓulu. And then hezwo zwi konadzea fhedzi nge nṋe na vhone ra vha vhathu vha tshilaho vhutshilo vhukhethwa, ra vha vhathu vha imaho vha sedza kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hu si na u litshedza, hu si na zwo ri nyimelo i khou konḓa nga nḓila-ḓe. Ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo. Huno munna uyo a tshi vhona uri ha koni u kunda Yakobo, a rwa Yakobo kha khundu dza fhirea a tshi khou ita tsimbe na uyo munna. A khou pfala mafhungo aya na hafhanoni a ri khou pfa uri ndi muruṅwa wa Mudzimu lini, a ri khou pfa upfi ndi Mudzimu lini, ri khou pfa upfi ndi munna. Yakobo a tshi musedza u khou vhona zwori ndi munna, ndi muthu wa tshinnani hono, ndi munna u fana na nṋe, ndi muthu u fana na nṋe. Ndi nga nḓila ine Yakobo a khou mu vhona ngayo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori vho ita tsimbe vhusiku hoṱhe, ḓuvha ḽa vhuya ḽa tsha. Hupfi hoyo munna a tshi vhona uri ha koni u kunda Yakobo, vhone vha tombula zwori Mudzimu vha nga balelwa u kunda muthu, vhone vha tombula zwori muruṅwa wa ṱaḓulu a nga balelwa u kunda muthu. A zwi konadzei hezwo zwithu. Mara why afha zwi nga nḓila iyi? Ndi nga nṱhani ha matshilele a Yakobo, ndi nga nṱhani ha zwori Yakobo o vha munna a fulufhedzeaho kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi nga nṱhani zwa uri Yakobo o vha munna we a tshimbila vhuhoneni wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Yakobo o vha munna we a tshimbila a kha ngoho ya khotsi ashu wa ṱaḓulu, a si tende u litshedze na musi zwithu zwi tshi khou konḓa, na musi zwithu zwo vhifha na mini zwoṱhe ngo to ralo, a ima kha mafhungo ngoho, a si tende u litshedza. Ndi ngazwo vhuhone wa ṱaḓulu ṱaḓulu nndwa heyo ndi nndwa ine Yakobo arali a kundiwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi amba zwa uri phaṱhutshedzo wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzo bala. Zwino nṋe na vhone ri a kona u zwi vhona zwa uri zwa vhukuma kuma ndi vhuhone wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Even no vha persistent, no vha passionate, u vha na lutamo na mini zwoṱhe ngo to ralo, wa lwisa u tshi lingedza zwa uri kha ndi khwine ndi litshe ndi ḓi eḓelele, mani muya wa Mudzimu wa ri hai, bvela phanḓa. Muya wa Mudzimu wa ri hai, bvela phanḓa, bvela phanḓa, bvela phanḓa, u songo litshedza, bvela phanḓa. Ndi hezwo zwine nṋe na vhone ipfi ḽa Mudzimu ḽa zwi amba zwa uri kha ri kuvhanganye tshilidzi tsha khotsi ashu wa ṱaḓulu tshi tshi kha ḓivha tsha u wanala. Tshilidzi tsha khotsi ashu wa ṱaḓulu tshi tshi kha ḓivha tsha u wanala ndi tshifhinga tshifhio itsho? Ndi tshifhinga tsha musi hoyu munna a sathu vhonala kha matshilo ashu. A vhonala nṋe na vhone ri si na tshilidzi, ri ḓo balelwa u ḽitshisa ḓuvha, ri ḓo balelwa u mukunda, ngauri tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu a tshiho kha riṋe. Zwino ndi ngazwo ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa bada heyo musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Kha ri tshile ri tshi ḓivha zwa uri ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ndi ḓuvha ḽa Murena. Kha ri tshile ri tshi zwi ḓivha zwa uri muthu muṅwe na muṅwe Mudzimu vha nga mu shumisa u shandukisa vhutshilo hanga. Mudzimu vha nga vhonala nga khae. Mudzimu vha nga shumisa ene anga sa muruṅwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhutshilo hanga, kha muṱa wanga, kha vhananga, kha vhaṋe vhanga, kha mashaka anga, musi ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayo. Huno munna uyo a tshi vhona uri ha koni u kunda Yakobo, a rwa Yakobo kha khundu dza fhirea a tshi khou ita tsimbe na uyo munna. Hoyo munna a vhona zwa uri ḓuvha ḽi vho tsha zwino, ende ḓuvha ḽi tshi vho tsha ndi hezwi a tshi sedza a vhona zwa uri u khou balelwa u kunda Yakobo. Ndi hezwi hai a tshi vho to litsha mafhungo a tsimbe zwino, a tshi vho to litsha mafhungo a wrestling zwino, a rwa Yakobo kha khuli a si nga hafha he rambo heḽi ḽa tshirumbi ḽa ḓa ḽa ngolo hone, a si hone kha khuli, ndi hone kha khuli thiri. Zwino hoyu munna a mbo ḓi rwa Yakobo hafha kha khuli, o rwa Yakobo kha khundu dza fhirea a tshi khou ita tsimbe na uyo munna. Zwino ndi ngazwo kha ṱhaluso heinoni yo ḓoweleaho yo ri mini, yo ri khuli. Heinoni ya ṱhaluso zwino yo ri mini, kha khundu. Khundu dza ita mini, dza fhirea. Zwi amba zwori khuli yo bva vhudzuloni hafhaḽani, khuli yo vhaisala. Vha humbule zwori nga nḓila ine rambo ḽa vha ngayo, arali to pfi ndo zwi ḓivha nda ḓo ndo ḓa ndo ita na tshinepe, vha khou tshi vhona tshinepe tsha khuli. Ndi khou shavha zwori ḓo lenga hafha, nda tshi nga ḓi dzhena hafha kha inthanethe vha vhona khuli heḽi rambo ḽa khuli zwori ḽi dzhena hani kha muthu. Hangeini huna marambo hafha, huna marambo hafhanoni ane hei milenzhe, heḽi rambo ḽa milenzheni ḽo ḓa ḽa vha na tshigiligida nga hafha nṱha. Zwino haya maṅwe marambo o ṱumanaho na muṱoḓo wanga o ḓa hangenoni u bva fha khunduni ya ngei nṱha, haya maṅwe marambo o ḓa vha na godi ḽo raliho hangeno na hangeno. Ndi nga nḓila ine ra ḓo zwi pfesesa, o vha na godi nga nḓila heino. Zwino heḽi rambo ḽa kha tshirumbi hangeno nṱha ḽo vha na tshithu tsha guluguḓa nga hangenoni, hei tshithu tsha guluguḓa tshi ḓa tsha ri i, zwi amba zwori ndi marambo mavhili zwino. Ndi ngazwo vhone vha tshi kona u tambisa mulenzhe wavho vha ri i mulenzhe, vha ḓisa mulenzhe phanḓa, vha ḓisa mulenzhe na ngei. Ngani ḽo ita guluguḓa hafha ḽi khou kona u tshimbila, hu na joyini ḽi khou kona u tshimbila hafhaḽani. Huna hafhanoni honga huna mulindi nyana, heḽi rambo ḽa kha tshirumbi hafha ḽa ḓa ḽa vha na tshiguluguḓa hune ḽa ḓa ḽa joina hafhaḽani. Zwino hune marambo a joina nahone hu vha na mukala. Mukala ndi une wa ḓa wa fara ḽiṅwe rambo, wa dovha wa fara ḽiṅwe rambo, uri marambo a si litshedzane. Ha dovha ha vha na luḓi nga ngomu hafhaḽa, hu na luḓi lune lu a tendela rambo uri rambo ḽi tshimbile. Ndi hezwi arali ri tshi vho aluwa holuya luḓi lu ya fhela, lu tshi fhela luḓi luyani rambo ḽi vho ḓo tou rwa ḽiṅwe rambo ḽa to kuya. Zwino marambo a vha tshi khou kuyana, vha ḓo pfa vha na vhuṱungu vhuhulusa nga maanḓesa badi musi arali vha tshi khou aluwa. Holuya luḓi lu vha lwo no bva. Zwino zwi dzhia tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri zwi nakudze uri holuya luḓi lu dovhe lu vhuyelele. Zwino zwi nga nḓila heyo a khou pfala mafhungo a thiri. Ndi ngazwo vhunzhi ha vhathu vhaṅwe vha to ariwa, ha dzhenisiwa iṅwe liquid futhi hanefhaḽa kana nga nḓila ine then vha zwi ita ngayo madokotela, and then vha kona u dovha vha tshimbilaha marambo a si tsha rwana lini, a si tsha rwana. Ngori marambo aya a na dzi joini vha khou dzi vhona, ndi hu na joini ndi marambo. Mara a vha pfhi hezwi ndi tshi rali rambo ḽi tshi khakhara ḽi tshi khou rwa ḽiṅwe rambo. Why? Ndi hezwo zwine nda khou zwi amba. Ende a zwi litshedzani na musi vha ḓo vha kokodza hafha. Hei John, hei tshanḓa itshi tshi nga si ṱhukhuwe hafha, tsha ṱhukhuwa tsha ṱuwa lini. Zwi khou itiswa nga mini? Hu na mukala, mukala ndi ḽiṋama ḽo khwaṱhaho nga maanḓesa badi, hune na musi vha ḽi bika vha tou ḽi bikisa hani vha ḽi vholomisa, zwi konḓa nga maanḓesa badi zwo ri ḽi vhibve. Na musi vha tshi ḽa vha ḓo tou zwi pfha zwori zwi a konḓa, a zwi ngo leluwa na musi vho vholomisa maḓuvha mavhili kana maḓuvha mararu. Ndi hoyo mukala o faraho heḽi ḽiṅwe rambo, wa fara ḽeḽi ḽiṅwe rambo, uri a si tende u litshedzana marambo ayo. Ha dovha ha vha na luḓi nga ngomu hafhanoni, ha itiwa nga nḓila ya vhuḓisa vhukuma uri na musi zwo tou itisa hani tshanḓa itshi rambo heḽinoni, ayo marambo a ngenoni a songo swika hune a tou kuyana na marambo hanoni a ngenoni, zwi nga nḓila heyo. Zwino ndi hezwo zwithu zwine then at least zwo iteaho. Zwino hoyo muruṅwa o vhona zwori ḓuvha ḽi vho tsha, kana hoyo munna o vhona zwori ḓuvha ḽi vho tsha, ndi hezwi a tshi mbo ḓi nakudzea, a tshi mbo ḓi dzhia nakudze, a tshi mbo ḓi ri kha hononi Yakobo, a ḓa mbo ḓi mu rwa hafhanoni kha khuli, kha khundu. A tshi rwa hafha kha khuli, rambo ḽa mbo ḓi nakudzea, ḽa mbo ḓi swika hune ḽa bva vhudzuloni. Zwi amba zwori ḽo bva vhudzuloni, ḽi nga vha ḽo tsedunyana ḽa bva vhudzuloni, and then kha socket ya hone hafhaḽani, kha bako ḽa hone hafhaḽani. Zwino ndi hezwo zwithu zwo iteaho. Huno munna uyo a tshi vhona uri ha koni u kunda Yakobo, a rwa Yakobo kha khundu dza fhirea, a tshi khou ita tsimbe na uyo munna. A mbo ḓi rwa Yakobo kha khundu, then khundu dza fhirea. Ndo vha vhudza zwori tshi dzo fhirea hafha kha ṱhaluso heiḽani, and then vha ḓo zwi pfha zwori o rwa Yakobo kha khuli, and then rambo ḽa ita mini, ḽa bva vhudzuloni. Okay, kha ri vhale ri tshi isa phanḓa. Ndi hone uyo munna a tshi ri, ḽo tsha, ndi tshe ndi ṱuwe. Hoyo munna zwino u khou amba navho Yakobo zwino, a ri vhone vho Yakobo, ḓuvha ḽo tsha zwino, ndi tshe ndi ṱuwe. Ḓuvha ḽo tsha, ndi tshe ndi ṱuwe. U khou amba navho Yakobo, zwi amba zwori u khou amba luambo lwa vho Yakobo, luambo lune vha Yakobo vha ḓo lu pfha zwori ndi luambo ḓe, luambo lune vho Yakobo vha ḓo zwi pfha zwori u khou amba uri mini. Ndi hezwi zwine muruṅwa wa Mudzimu a tshi ḓa kha vha nga ḓo ḓa amba nga dzindimi lini, u ḓo amba nga luambo lwavho lune vhone vha lu amba. Ndi Tshivenḓa u ḓo amba nga Tshivenḓa, ndi Tshitshangana u ḓo amba nga Tshitshangana, ndi Tshitswana u ḓo amba nga Tshitswana, ndi Tshizulu u ḓo amba nga Tshizulu, ndi Tshixhosa u ḓo amba nga Tshixhosa, ndi luambo lufhio na lufhio u ḓo amba nga luambo lwonolwo lune vhone vha amba lwone, u itela zwori mulaedzwa u kone u swika kha vho vhone. Ha nga ḓo amba nga luambo luṅwevho lini, u ḓo amba nga luambo lwavho vhone. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma. Ndi hone uyo munna a tshi ri, ḽo tsha, ndi tshe ndi ṱuwe. Vha humbule abe hei tsimbe yo vha vhusiku hoṱhe, ndi hezwi a ḽi tshi vhuya ḽa tou swika ḽa vha maḓautsha zwino, ḓuvha ḽi khou tsha zwino. Ḽi tshi tsha ndi hezwi houḽa munna, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori o rwa vho Yakobo hafha kha khuli, khuli ya nakudzea ya bva vhudzuloni hafhanoni. Zwino hoyo munna ndi zwi a tshi mbo ḓi ri, ḽo tsha, ndi tshe ndi ṱuwe, ḽo tsha, ndi tshe ndi ṱuwe. Zwi amba zwori vho Yakobo vho vha naye, vha ri naye, a vho ngo vha mu litsha na luthihi. And then ene a fhindula a ri, sorry, ndi hone uyo munna a tshi ri, ḽo tsha, ndi tshe ndi ṱuwe. Yakobo a fhindula a ri, ndi nga si u litshe wa ṱuwa u sathu ntshudufhadza, ndi nga si u litshe wa ṱuwa u sathu ntshudufhadza, ndi nga si u litshe wa ṱuwa u sathu ntshudufhadza. Zwi amba uri mini? Thi nga ḓo litshe wa ṱuwa u sathu mphaṱutshedza, ndi nga si u litshe wa ṱuwa u sathu ntshudufhadza, thi nga ḓo litshe wa ṱuwa u sathu mphaṱutshedza. Ndi Yakobo na khou amba. Yakobo ndi muthu ane a fana na nṋe na vhone, u khou lwa na munna ane ha muḓivhi, vha khou ita tsimbe vhusiku hoṱhe, ḓuvha ḽa vhuya ḽa tsha. Hoyo munna a tshi vhona zwori ḓuvha ḽi vho tsha, a rwa Yakobo hafha kha khuli, Yakobo a fhirea hafha kha khuli. Ende Yakobo hoyu munna a tshi khou balelwa u kunda Yakobo, ndi hezwi hoyu munna a tshi amba zwa uri, hei ḽo tsha, ndi tshe ndi ṱuwe, ndi tshe ndi ṱuwe. Yakobo a fhindula a ri mini? Ndi nga si u litshe wa ṱuwa u sathu ntshudufhadza, ndi nga si u litshe wa ṱuwa u sathu mphaṱutshedza. A thi nga ḓo vhuya nda vuwa nda u litsha wa ṱuwa. Tshine nda khou tea u thoma nda tshi wana kha iwe ndi phaṱhutshedzo wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Zwi amba zwori ndo lwa na iwe vhusiku hoṱhe, zwi amba zwori ndo farana na iwe vhusiku hoṱhe na mini zwi songo tou ralo. A thi nga ḓo vhuya nda vuwa ndo tendela u tshi khou ṱuwa u sathu ni vhuya wa vuwa mphaṱutshedza. Ndi tea u thoma nda wana phaṱhutshedzo before u sathu ṱuwa. Ndi hezwo zwine Yakobo a khou lingedza u amba zwone. And then ri tshi vhala ipfi ḽa Mudzimu ri tshi isa phanḓa, uyo munna a mu vhudzisa a ri, u pfhi nnyi? Hoyo munna ane a khou lwa na Yakobo, Yakobo uri a thi nga ḓo litsha arali u sathu mphaṱutshedza. Ndi hezwi hoyo munna a tshi vhudzisa Yakobo dzina ḽa Yakobo uri wo pfhi nnyi. Hafhanoni ndi hune nṋe na vhone ra tea u wana ngudo hone. Hononi munna u khou vhudzisa Yakobo uri iwe pfhi nnyi, kha ri pfe. Uyu munna u khou sokou vhudzisa. Yakobo amba zwa mafhungo a phaṱhutshedzo hangeini. Zwino zwine hoyu munna ane ha ḓivhei no ḓivhea zwori ndi nnyi, ndi khotsi wa ṱaḓulu na ndi muruṅwa na kana ndi muthu zwa wena, u khou ṱoḓa u tou lwa navho. Yakobo u khou nyanga u dzhia ndaka then na vhashumeli vha Yakobo na vhana vha Yakobo na vhafumakadzi vha Yakobo a zwi thube a ṱuwe nazwo na mini zwi tongo tou raloho. U khou nyanga u kunda vha Yakobo uri a thube, ndi muthu zwawe, ndi swina ḽa Yakobo na mini zwi tongo tou raloho. Hai, a zwo ngo ralo. Then hononi munna then ndi zwi hai hezwi vho Yakobo vhono ri thi nga ḓo vhuya nda vuwa ndo litsha before sathu mphaṱhutshedza. Hoyu munna zwi amba zwone zwine zwa khou tevhela ndi zwori u pfhi nnyi, zwi amba zwori dzina ḽau ndi nnyi, zwi amba zwori musi nṋe ndi sathu u fhaṱutshedza ndi tea u thoma nda ḓivha dzina ḽau. Ndi zwine ra khou zwi wana nṋe na vhone hafhanoni. Musi ndi sathu u fhaṱutshedza ndi tea u thoma nda ḓivha dzina ḽau u pfhi nnyi. Okay, kha ri tende zwori ndi Mudzimu khotsi kana ndi muruṅwa wa ṱaḓulu. U khou balelwa na u ḓivha dzina ḽa Yakobo. A nga kundelwa na nga u ḓivha dzina ḽa Yakobo. Hai, a khou kundelwa nga ḓivha dzina ḽa Yakobo lini. Hezwinoni zwi itela ngudo kha nṋe na vhone zwa uri then uri hu vhe na phaṱhutshedzo hu na madzina anei zwa vhukuma kuma Mudzimu a ḓo kona u ri fhaṱutshedza nga kha hayo madzina, kana a hu nga ḓovha na phaṱhutshedzo arali ri tshi kha ḓivha na hayo madzina. Ri ḓo ḓivha nadzo phaṱhutshedzo ra ḓi tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha, mara ri tshi nga ḓivha na phaṱhutshedzo nnzhisa nga maanḓesa badi hune ra ḓiphina nga maanḓesa badi musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murudzi wa ḓuvha, arali zwa vhukuma kuma madzina ashu a madzina anei zwa vhukuma kuma wa ṱaḓulu ṱaḓulu a takalela. Ndi afhio madzina ane wa ṱaḓulu ṱaḓulu a takalela? And then a si mafhungo uri ndi pfhi Tshifhiwa lini, kana ndi uri ndi pfhi Yesu lini, kana ndi uri ndi pfhi nnyi lini. Hai, ri ḓo zwi pfa musi ri tshi khou ḓi ya phanḓa hafhanoni. Arali Mudzimu anga ri ṋekedza tshilidzi then ri amba ngazwo. Okay, ene a vhudzisa a ri u pfhi nnyi, ndi houḽa munna ane Yakobo ha muḓivhi, ndi ene then we a ḓo vhudzisa zwori then u pfhi nnyi. And then ndi hezwi hai then a tshi swika hune a nakudzea ene a fhindula a ri ndi pfhi Yakobo. A fhindula a ri ndi pfhi Yakobo. Okay, ndi hone uyo munna a tshi ri a u tsha ḓo pfhi Yakobo, u vho ḓo pfhi Isiraele, nge wa ita tsimbe na Mudzimu na vhathu wa konḓelela. A u tsha ḓo pfhi Yakobo, u vho ḓo pfhi Isiraele, nge wa ita tsimbe na Mudzimu na vhathu wa konḓelela. Okay, ndo ita tsimbe na vhathu lini? Yakobo wa zwi ḓivha hezwi uri o ita tsimbe na vhathu lini. Okay, ndo ita tsimbe na Mudzimu lini nda konḓelela? Ndo ita tsimbe na Mudzimu lini nda konḓelela? Yakobo a tshi lingedza u humbula, ndo vhuya nda vhona Mudzimu vhutshiloni hanga, Mudzimu vhuya vhonala vhutshiloni hanga, nda to ita tsimbe naye ndi tshi khou tou lwisana naye. A hu ngo vhuya vuwa vha na tshifhinga tsho raloho nga nnḓa ha tshifhinga hetshinoni vhusiku hovhu he Yakobo a ita tsimbe na hononi munna ane ha muḓivhi. Zwi amba zwori uyu munna ndi nnyi? Ndi Mudzimu, ndi khotsi wa ṱaḓulu. A khou pfala mafhungo aya na? Uyu munna ndi nnyi? Ndi Mudzimu, ndi khotsi ashu wa ṱaḓulu. Nṋe ri sokou tou humbula zwori ndi ri Mudzimu vha ḓo ḓa vha na makhulu a vharuṅwa, vha na vharuṅwa vhanzhi vhanzhi vha ḓa vha vhonala, ndi to vha vhona zwori havha ndi Mudzimu, havha khe vho tangiwa nga vharuṅwa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi zwone Mudzimu vha ḓo ḓi swika hune vha ḓi vhonadza then nga nḓila heyo, mara hu na tshifhinga tshine Mudzimu a vha nga ḓo swika hune vha ḓi vhonadza nga nḓila heyo. Ndi zwine nṋe na vhone ra tea u zwi dzhiela nṱha. A ri koni u khirema, a ri koni u to zwi ita mulayo uri havha Mudzimu ndi ri vha ḓo vhonala nga nḓila heyi, havha Mudzimu ndi ri vha ḓo swika hune vha ḓi sumbedza nga nḓila heyi, ngori vho vhonala nga iyi nḓila kha mukenei na kha nṋe vha tea u vhonala nga inoni nḓila. A zwo ngo ralo, a zwo ngo ralo. Zwi amba zwori a thi koni u vha khirema zwori ngori vho vhonala nga nḓila heyi kha muḓinḓa wa Mudzimu mukenei na kha nṋe vho Mudzimu ndi khou ṱoḓa u vha vhona nga nḓila ineyi. A zwo ngo ralo. Mudzimu vha ḓo vhonala nga nḓila ine vhone vha funa u ḓi vhonadza ngayo kha riṋe, zwi tshi khou bva na kha zwine vha vha tshi khou ḓisa kha riṋe, ngori phaṱhutshedzo dzashu a dzi fani na phaṱhutshedzo dza vhaṅwe. Zwine Mudzimu vha ntonda ngazwo a zwi fani na zwine Mudzimu vha tonda ngazwo muṅwe. And then zwi nga heyo nḓila Mudzimu vha na nḓila dzavho, vha nanga nḓila dzavho vhone vhaṋe dzine vha vhona dzo tea uri vha fhaṱutshedze vhathu ngadzo. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma ane nṋe na vhone ri khou tea u guda hafhanoni. And then o vhudzisa uri upfhi nnyi, ene a fhindula a ri ndi pfhi Yakobo. Ndi hone uyo munna a tshi ri a u tsha ḓo pfhi Yakobo, u vho ḓo pfhi Israele, nge wa ita tsimbe na Mudzimu na vhathu wa konḓelela. Wo ita tsimbe na Mudzimu na vhathu wa konḓelela. Zwi amba zwo ri ita tsimbe na Mudzimu na vhathu, vhathu vha ita tsimbe navho ndi nnyi? Ri ḓo zwi vhona zwori o ita tsimbe na malume awe hangei. Malume awe vho no mu fhura vha mu ṋekedza mukomana, ene u khou funa nnyi? Murathu. Lufuno lwawe lu kha murathu, uri a tshi sedza murathu murathu wa hone, and then ane a vha muṱuku kha mukomana ane a vha muzwala wawe ṅwana wa malume awe, a pfha a tshi mu takalela, a pfha a tshi mu funa. Mara zwino hu na mukomana ane a thu maliwa, ndi ngazwo mukalaha ngeni vho swika hune vha vho dzhenisa vha vho dzhia mukomana wa hone musi houḽani, then tshifhinga tsho no swika vha dzhia mukomana wa hone vha mu dzhenisa nḓuni. Ene Yakobo a sa zwi ḓivhi, a tshi vho vunga matshelo ihi, ndi hezwi a tshi vhona vhudza a tshi vhona zwa uri ndi mukomana wa hone hono, nṋe a thi mu funi hono, ndi khou funa murathu wa hone. Ndi hezwi a tshi ṱuwa nga luvhilo a swika kha malume awe, vha khou nkhakhela nga maanḓesa, badi thi ngo vha shumela nga nḓila ya mulalo na. Ndi tshi ḓa fhanoni ndaka yavho yo vha i ṱukusa nga maanḓesa badi, na zwibudzana zwavho zwo vha zwi tshi tou vhalea uri ndi zwingana. Ṋamusi vho pfuma nga maanḓesa badi, ngani? Nga nṱhani ha zwori Mudzimu vho mphaṱutshedza, nṋe u vha mulisa wa nngu dzavho na mbudzi dzavho, then na kholomo dzavho, zwo ita zwori then zwi ande hezwinoni zwithu nga phaṱhutshedzo wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzine dza vha kha vhutshilo hanga. Zwino a dinalea nga maanḓesa badi Yakobo na mini zwi tongo ralo, yo vha tsimbe. A swika hune a ita mini? A kunda nga nṱhani ha zwori ane a khou mu ṱoḓa ndi nnyi? Ndi murathu wawe. O fhedzisela u mu wana na murathu wawe. Ra sedza ho Yakobo o bebiwa na mukomana wawe. Mukomana wawe a tshi pfi nnyi? Mukomana wa Yakobo a tshi pfi nnyi? A tshi pfi nnyi? Esau. Ri khou zwi humbula thiri, ri kha ḓi a humbula mafhungo aya. Vho bebiwa vha matwinsi, vha tshi bebiwa vha matwinsi, ho itea mini? Hononi wa murathu uri vha tshi bebiwa, wa murathu a bva o fara mini? O bva o fara mini? Tshirethe tsha nnyi? Tsha Esau. A khou pfala mafhungo aya na. Hezwi vha tshi khou bebiwa, mukegulu vha tshi khou beba, zwino havha vhana vha tshi khou bvela nnḓa, wa murathu hononi ane ra khou amba ngaye Yakobo a bva o fara mini? Tshirethe tsha nnyi? Tsha mukomana. Zwino ri tea u alelwa ya mafhungo u bva hafho. Ndi hezwi hononi na kudze hononi Yakobo a swika hune a renga vhukomana vhutanzhe kha Esau nga tshidzimba. Esau o vha mudzimba, hononi o vha tshi dzula na miawe. Hononi Yakobo o vha mufuno wa miawe, a tshi ṱwa na miawe na mini zwi tongo ralo, vha tshi lima vhoṱhe, miawe vha tshi mu funesa nga maanḓa, khotsi awe vha tshi funesa na kudze, vha tshi funesa Esau ngori o vha mudzimba, a tshi zwima vhukuma na mini zwi tongo ralo, a tshi vhuya na phukha na mini zwi tongo ralo. Zwino vhabebi vha khethekana vhana, muṅwe a funesa muṅwe, muṅwe a funesa muṅwe, zwi khou bva kha zwire avho vhana ndi zwifhio zwine vha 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 tshi khou bveledza zwone muṱani. And then zwino ndi hezwi ya mushondwane ḽiṅwe ḽa maḓuvha i tshi khou bva vhudzimbani hayo uyo zwima ya vhuya o farwa nga nḓala nga maanḓesa badi. Ho murathu a vha o bika tshidzimba, yone yo farwa nga nḓala khulwanesa vhukuma, ṋama heiḽani i tshi yo kadzingiwa na mini zwi tongo tea i tshi yo vhibva, wa i tshi tou vhona tshidzimba tsho tou tswukelela zwavhuḓi na mini zwithu tshi tou tamisa, ito ri tsina dzi nthe, nḓala ye ndi bva vhubvo, ya mbo ḓi ri ndi kombela tshidzimba mani murathu wanga. Ndi hezwi murathu wone a tshi ri a thi na problem ya uri ndi ufhe tshidzimba lini, iwe u mpha vhutanzhe, nṋe ndi ḓo ṋekedza tshidzimba. Zwi hone Bivhilini hezwo zwithu, a khou bva na mafhungo aya na. U mpha vhutanzhe, wa mpha vhutanzhe nṋe a thi na problem, tshidzimba ndi tshau, khou ḓilela tshidzimba, vhutanzhe fhedzi, zwenezwo fhedzi, vhutanzhe fhedzi, a dzhia vhutanzhe. Ndi hezwi Yakobo a tshi ri kha tshidzimba, nṋe zwa zwino ndo no vha mukomana, iwe wo no vha murathu. Hezwo zwithu vha tshi ita hezwo zwithu vha tombola zwone ndi zwithu zwazwo, ndi zwine nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha a ri zwi dzhieli nṱha, ngori Yakobo pfhi zwi amba vhutanzhe ha mini, hu fha ndi tshi khou yo fa, hu ḓo ḓi thoma u tshi fa nṋe ngori ndi nṋe mukomana, ndi nṋe muhulwane. Zwino a dzhia vhutanzhe hovhunoni na mini zwoṱhe muthu ralo. Matsiko vhutanzhe ho hwala phaṱhutshedzo nnzhisa vhukuma nga ngomu muṱani na mini zwoṱhe muthu ralo. Ene ni mbo ḓi rengisa vhutanzhe na mini zwoṱhe muthu ralo. Matsina zwi ngo tsha fhelela hafho, Mudzimu mbo ḓi zwi dzhia hezwinoni zwithu vha mbo ḓi rembulusa phaṱhutshedzo hedziḽa dzine dza khou tea u ya kha Esau dzi ye kha nnyi? Kha Yakobo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwoṱhe ndi zwi ya zwi tshi ya ngei kha Yakobo na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwithu zwa vha nga heyo nḓila na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then zwo angalala nga maanḓesa badi hezwinoni zwithu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino o vha hayo mafhungo, and then zwino ndi ngazwo vha tshi khou wana uri then hononi Yakobo hafhanoni Hononi munna uri wo ita tsimbe na Mudzimu, wa ita tsimbe na vhathu, wa kunda. Zwino vhutshiloni ha Yakobo ri sedza he kunda hone, he ita tsimbe hone, ndi hezwo zwine nda khou lingedza zwi vhala uri ita tsimbe ngeni na malume awe kha mafhungo a na kudzia mufumakadzi, a ita tsimbe ngeni muḓini wawe na nnyi na mukomana wawe na mini zwoṱhe ngo to ralo hangei ha khotsi awe. Ndi ngazwo zwe zwa mu ita uri a pfuluwe a ṱuwe miawe vha mu lamukise nga nṱhani ha zwa uri ho ḓo swika hune ha vho vuwa nndwa na mini zwoṱhe ngo to ralo, ngori ho vha na tshifhinga tshe khotsi avho vha khou ṱuwa vha khou fhira fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha khou tea u fhaṱutshedza vhana. Zwino vha tshi fhaṱutshedza vhana wa tanzhe u tea u wana fhaṱutshedzo dzavho. Mukalaha a vha zwi ḓivhi hezwo zwithu, a vha zwi ḓivhi hezwo zwithu mukalaha na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then mukalaha vha khou tea u fhaṱutshedza nnyi? Vha tea u fhaṱutshedza wa tanzhe nga fhaṱutshedzo dzawe na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi hezwo vha tshi vhudza mukomana ha zwino, zwiwe mukomana nṋe ndo no vha tsini no ṱuwa zwino, zwino tshimbila uyo wo zwima ngeini, hezwi wo no fara upuko u vhuye nayo ḓo nkadzingele yone na mini zwoṱhe ngo to ralo, ndi ḽe ṋama he ndo no ḽa ṋama ndi ḓo kona ha u fhaṱutshedza. Mia hone vha zwi pfa, vha tshi zwi pfa mia hone ndi hezwo hai mia hone vha tshi mbo ḓi amba na hononi murathu wa hone, vha tshi amba na murathu wa hone uri murathu wa hone nga mbo ḓi ṱhavha tshibudzana na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha ḓo bikela zwiḽiwa havhanoni mukalaha, mukalaha vha vha si tsha vhona zwavhuḓi. Then u itela zwori mukalaha vha fhaṱutshedze nnyi? Hononi murathu wa hone. Vha khou zwi vhona zwiḽa nga nṱhani ha u rengisa vhutanzhe na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwoṱhe zwithu zwino zwi khou shanduka. Then mukalaha ndi hezwi vha tshi swika hononi Yakobo a tshi isa zwiḽiwa kha khotsi awe, a ri ha ndi na Esau, ndo mukalaha a ngo vhuya wa lenga, zwi amba zwori Mudzimu vho vula dzinḓila ṅwananga, wo mbo ḓi ṱavhanyedza mbo ḓi doba phukha, zwo leluwa nga maanḓesa badi. And then sendela hafha ndi u fhaṱutshedze. Vha thoma vha fara tshifhaṱuwo, vha khou fara tshifhaṱuwo, vha khou fara tshifhaṱuwo, vha ri hei muvhili ndi wa Esau, nga nṱhani ha zwori ene o vha ambadziwa mukumba wa tshibudzane tshiḽa tsho vhulaiwaho, nga nṱhani ha zwori Esau o vha munna wa maveve muvhili woṱhe unoni, a khou pfala mafhungo aya. Mara hononi Yakobo lukanda lwawe lwa tshisuvhelela, ho vha ngori a tshi ṱoḓa kana ngei na mini zwoṱhe ngo to ralo, muvhili wawe u na maveve. Zwino mukalaha a vha tsha vhona, maṱo aya ha tsha vhona, vha tea u thoma vha vha na shori zwa vhukuma ndi khou mu fhaṱutshedza ndi ene. Ndi hezwi vha tshi fara muvhili, vha tshi fara uri hai muvhili ndi wa Esau, mara ipfi thi khou tou ḽi pfa zwavhuḓi, heḽi ipfi ḽi tonga ipfi ḽa Yakobo, a thi khou tou ḽi pfa zwavhuḓi heḽi ipfi. A vha tsha vhona vhe mukalaha. Ndi hezwi ha Yakobo a tshi na ha ndi nṋe baba, ndi nṋe baba. Ndi hezwi ha mukalaha vha tshi kombetshedzea uri vha mu fhaṱutshedze, vha mu fhaṱutshedze nga fhaṱutshedzo dza Esau. Vha khou fhaṱutshedza nnyi? Yakobo nga fhaṱutshedzo nnyi? Dza Esau mukomana wawe. And then vha tshi fhedza mu fhaṱutshedza fhedzi, ndi hezwi hai Esau a tshi mbo ḓi bvelela hana phukha zwi baba ndo vhuya, baba ndo vhuya. O ri u swika i kadzinga na mini zwoṱhe ngo to ralo, a dzhia ndongwana u khou isa khotsi awe. A tshi swika khotsi awe a tshi tomba tshi ri mukalaha ndo vhuya, vha tou pfa na ipfi zwa vhukuma ḽi ḽa Esau. Mukalaha vha dzhenwa nga mutetemelo, vha tetemela zwihulwanesa vhukuma, u sumbedzisa zwa uri phaṱhutshedzo arali dza vhuya dza bva wa fhaṱutshedza muthu a si tsha dovha zwa humiselea murahu. Ndi ngazwo ra vhala itsho tshipiḓa ri ḓo fhaṱutshedzea zwihulwanesa nga maanḓesa badi, nga nṱhani ha zwa uri o swika he a luvhelela nga nḓila khulwanesa vhukuma, a amba zwinzhisa vhukuma uri hai vha vha tshi tou vha si tshena dzi phaṱhutshedzo na dziṅwe dzo salaho na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha ri hauwa houḽa ndo mu ṋekedza zwoṱhe zwa murongo wa fhano shangoni, zwoṱhe na phaṱhutshedzo zwoṱhe ri zwi mu nakele, uri na vhathu vha vhe vhalanda vha gwadame phanḓa hawe, a vhe muvhusi na mini zwoṱhe ngo to ralo, zwi mu nakele zwoṱhe zwine a fara nga zwanḓa zwawe zwi mu nakele, zwi tshimbile na mini zwoṱhe ngo to ralo. Na kudze Esau a lila, ṱavha mukosi u ṱungufhadzaho vhukuma, a lila nga nḓila khulwanesa vhukuma uri baba a vha tshena vho phaṱhutshedzo ine vha nga mu phaṱhutshedza ngayo na. Mukalaha vha ri hauwa houḽa ndo no mu hulisa nga nḓila khulwanesa vhukuma, a thi tsha kona uri ndi dovhe ndi zwi humisele murahu. Ndi hezwi vha tshi sokou mu fhaṱutshedza na mini zwoṱhe ngo to ralo, u ḓo gwadama phanḓa ha murathu wawe. And then i ḓo vha nndwa khulwanesa vhukuma kha iwe na murathu wawe. And then hu ḓo swika hune wa ḓo kunda dzhogo heinoni, wa ḓo kona u vhofholowa khayo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Murathu wawe u ḓo vha ene ane a ḓo bvelela nga nḓila khulwanesa vhukuma. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi, ndi ngazwo nṋe na vhone zwi ri tshi khou tshila ri vhona tshiimo tshe Mudzimu vha ri ṋekedza tshone, ri tshi dzhiela fhasi na mini zwoṱhe ngo to ralo, ra rengisa nga zwine ra khou vhona zwone na mini zwoṱhe ngo to ralo, vhaṅwe vha mbo ḓi dzhia phaṱhutshedzo hedziḽa na mini zwoṱhe ngo to ralo. Zwino kha vha vhone arali phaṱhutshedzo dza muthu mukene dzi tshi kona u dzhiiwa dza isiwa kha muṅwe muthu mukene, dza switshiwa dza isiwa kha muṅwe muthu mukene, hu na zwithu zwinzhisa vhukuma zwine zwa itea hafhanoni. Mudzimu vha vho ta zwori okay u khou ḓo begwa muporofita, vha ri u ḓo begwa muporofita, then Sathane ḽa zwi vhona, ḽi tshi zwi vhona u khou tou begwa nga dzingana, nga ḓuvha ḽa vhungana, nga tshifhingaḓe. Havho vhathu vhane muporofita kana hoyo muṱani muporofita u khou tea u ḓa nga khavho, vha tea u vha vhathu vha dzithabelo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi hezwi zwine vha wana tshiṅwe tshifhinga hu tshi mbo ḓi switshiwa. Madzula zwa uri hoyo ṅwana a bebiwe nga ḓuvha heḽo nga tshifhinga tshenetsho na mini zwi ṱongo ralo. Ha bebiwa muṅwe ṅwana, hoḽa a si tsha bebiwa. A si tsha bebiwa hoḽa ṅwana. Mara ha vha na ṅwana a bebiwa. Phaṱhutshedzo dza hoḽa dza dzhiwa dza isiwa kha hoyo muṅwe na mini zwi ṱongo ralo. And then a vho shumisiwa kha nnyi, kha muvhuso wa Sathane na mini zwi ṱongo ralo. Hu na zwithu zwinzhisa nga maanḓesa badi zwine zwa itea. Ndi ḓi vhudza vhathu zwori ni songo thusisa vhana na mini zwi ṱongo ralo. Ndi a zwi amba hezwinoni zwithu. Vhathu vha a kona u dzhia phaṱhutshedzo dzire kha ṅwana muṅwe vha dzi isa kha muṅwe ṅwana. Ṅwana a tambula nga maanḓesa badi, zwi si zwone zwe Mudzimu vha mu ḓisela zwone fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. A tambulesa nga maanḓesa badi, zwi itwa nga nnyi? Nga riṋe vhabebi. Nga riṋe vhabebi. Zwino ndi ngazwo ndi tshi vha dededza mafhungo ano na mini zwi ṱongo ralo. Ngani nga nṱhani zwa uri mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma ni zwi ṱoḓa i ṱhalukanyo khulwanesa vhukuma, u vha muthu o ṱalifhaho nga nḓila khulwanesa vhukuma. Hune vha ḓo lwa na ṅwana na mini zwi ṱongo ralo. Ṅwana a tshikoloni ha ḓivhi zwiitwa na zwone zwi sokou sia zwi tshi ṱanama na mini zwi ṱongo ralo, zwi vha nga nḓila iṅwevho na mini zwi ṱongo ralo. Vha lwa na ṅwana na mini zwi ṱongo ralo, tshikoloni vha sokou kumedza, u sokou vha nga nḓila ifhio na ifhio, na musi zwa itiswa hani zwa vha nga nḓila ḓe na mini zwi ṱongo ralo. Ṅwana a sathu vhuya a ḓi itisa na luthihi, a sokou ḓi itisa na zwiṱukuṱuku, zwi khou bva nga kha mini? Nga nṱhani ha zwine zwo thusisa. Havho vhathu vhane vha thusa, hu na zwine vha zwi vhona na zwine vha kona u dzhia dziphaṱhutshedzo, vha dzhia vha sia zero si tshena na tshithu na mini zwi ṱongo ralo, si izwo. And then vha khou isa kha vhaḓuhulu vhavho, vha khou isa kha vhana vhavho, vha khou isa kha mini mini na mini zwi ṱongo ralo. Ṅwana kha ḓo litshiwa a tou aluwa, a ene muṋe u khou thusiwa mini ṅwana? A thumbuni ro mu thusa, a tshi bva bva na milenzhe, hu na mulenzhe une ri khou tou ṱumedzela muṅwe mulenzhe futhi ri khou mu thusa, a si ono u thusa zwenezwo. Ndi ono u thusa zwenezwo. Zwino then arali ri tshi vha ri khou thusa, ri tshi vha mbo ṱhavhela, ra nakudzea, ra dzhenisa na manakudzea a pfene na mini zwoṱhe ngo tou ralo, a nwisa na nwisa na zwitshakatshaka zwinzhi zwinzhi na mini zwoṱhe ngo tou ralo, a zwi ngo luga na luthihi. A zwi ngo luga na luthihi, a si thusa ṅwana hezwo zwithu, a si thusa ṅwana. Hu na zwinzhisa vhukuma zwine ri khou livhana nazwo ṋamusi zwi songo fanela tshivhidzo, zwi songo fanela na luthihi. A huna muthu o ḓaho hafhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha zwi si na ndavha zwori o ḓa nga nḓila ḓe, ane o ḓa u tambula fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha haho na ḓuvha na ḽithihi. Muthu muṅwe na muṅwe a tshi ḓa Mudzimu o mu ṋekedza zwoṱhe zwine u ḓo tou ḓiphina, ha nga ḓi vhuya fuwi u ḓisola na mini zwoṱhe ngo tou ralo. Ndi nga nḓila ine Mudzimu vha vha ngayo, havha Mudzimu ane ra vha shumela. Mara nga zwiitwa nga vhathu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndi hezwi zwine ra zwi bveledza kha vhana vhashu. And then ha swika hune vhana vha tambula vhukuma na mini zwoṱhe ngo tou ralo. So ndi hayo mafhungo, ri khou amba haya mafhungo nga nṱhani ha mini? Hezwi zwine vha khou zwi vhona kha Yakobo, Yakobo o vha muthu o bvelelaho nga maanḓesa badi. Ndi ngazwo madzuloni zwori lutsinga lwa uri Murena Yesu Kristo vha bebiwa khalwo lu vhe lutsinga lwa Esau, a zwo ngo tsha ralo, lu vha lutsinga lwa nnyi? Lwa Isiraele. Ane vha nnyi? Hono Yakobo. Vhaisiraele ṋamusi vha vhidzwa upfi ndi mini? Ndi Vhaisiraele nga kha nnyi? Nga kha honoyu Yakobo, not nga kha Esau. Zwino ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo ane nṋe na vhone ri tea u zwi dzhiela nṱha hezwo zwithu. Hu na zwithu zwinzhisa vhukuma zwine zwa vha zwi khou itea fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, zwine khazwo ri vha ri mabofu, hu ṱoḓea ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha hezwo zwithu. Ndi ngazwo nṋe ndo rali na musi ndi tshi aluwa ndi tshi tou thoma u tou ṱalifha vhukuma kha ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu na mini zwoṱhe ngo tou ralo, ndi songo swika hune nda tenda u thusiwa vhana na mini zwoṱhe ngo tou ralo, nda hanedzana nazwo. Ndi ngazwo ndi tshivhidzo tshenetshi tshine tshi ima tshi si tende u thusiwa vhana na mini zwoṱhe ngo tou ralo. Ri na vhana vhanzhisa badi vho lindelaho u ḓa hafhanoni, vhane vha vhona uri vha dodongisa nga COVID-19 uri hu fha i lockdown ri ḓo vha dodongisa, i ḓo sala i tshi vula kereke iyi, zwi sa tsha vhonala na vhuṋolo vhu na mini zwoṱhe ngo tou ralo. Vha songo vha tambisa tshifhinga, vha tshi ḓa hafha vha tea u tou bula vha amba uri muḓinḓa wa Mudzimu wangai ndo mu dodongisa, o thusiwa, o ṱhavheliwa. Vha songo vha ḓi ita munene o nyaga u ḓinakisa phanḓa vhathu, ngeno uyu ṅwana vha tshi tou vha na vhuṱanzi ho fhelelaho zwa uri hoyu ṅwana o thusiwa. Nga nṱhani ha zwino vha vha tshi khou ḓovhela masamba kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi khwine vha songo vha hwala ṅwana wavho vha mu ḓisa hafha uri a swike hune a fhaṱutshedziwe. And then arali vha tshi ṱoḓa uri a fhaṱutshedziwe, kha vha ḓe vha ime hafha vha ambe ngoho uri zwe nṋe nda ita zwone ndi hezwi na hezwi. Ndi ḓo vhudzisa uri vho zwi itiswa ngani. A thi nga ḓo litsha u vha vhudzisa, ndi thoma nda vha vhudzisa phanḓa ha vhathu. Vha tea u thoma vha anetshele tshiṱori tshoṱhe, vhone vha vha gai, muhumbulo ḓe vhone vho tshidziwa vha tshi tendela zwithu hezwo ralo. Arali vha khou amba uri ṅwana ndi mu fhaṱutshedze, vha sa ṱoḓi uri ṅwana ndi mu fhaṱutshedze, vha huma na ṅwana wavho. U tea nga ḓo mu fhaṱutshedza, u ḓo ḓi ḓa ḓi dzhena hanefho ho fana na vhaṅwe. Ri pandeli vhathu vha no khou ḓa hafhanoni, vha ḓo ḓi ḓa vha ḓi dzhena, ḓi aluwa na mini zwoṱhe muthu ralo. A huna tshithu tsho khakheaho, zwi nga nḓila heyo. And then ri khou livhuwa tshedza tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, phaṱhutshedzo dzi a switshiwa, dzi a bviswa kha muṅwe ṅwana dza iswa kha muṅwe ṅwana. Dzi a tswiwa kha muṅwe muṱa, phaṱhutshedzo dza isiwa kha muṅwe muṱa. Lupfumo lu a dzhiwa kha luṅwe lushaka lwa isiwa kha luṅwe lushaka. Lupfumo, lushaka lwo pfumesaho ṋamusi na mini zwi songo tou ralo, si nga nṱhani ha zwori ndi uri vho tou pfumesa nga iyo nḓila, khamusi vha si na vhaṅwe vhathu vhane vho pfumesa u fhira avho vhathu lini. Tshiṅwe tshifhinga vhaṅwe vho tou switshiwa, phaṱhutshedzo dza dzhiiwa kha luṅwe lushaka vha dzhieliwa dza ya kha luṅwe lushaka, hu lushaka lwa lushaka lwo pfumesaho nga maanḓesa vhathu. Ni zwi nga heyo nḓila hafhanoni ri khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndi nga nḓila ine zwa vha ngayo. Lune then ndi tshiṅwe tsha zwiga zwine ra vha ri tshi khou guda zwone hafhanoni. And then ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu. Uyo munna a mu vhudzisa a ri, u pfi nnyi? Ene a fhindula a ri, ndi pfi Yakobo. Ndi hone uyo munna a tshi ri, a u tsha ḓo pfi Yakobo, u vho ḓo pfi Isiraele, nge wa ita tsimbe na Mudzimu na vhathu wa konḓelela. Zwoṱhe zwiḽa zwine ndi tshi khou zwi amba, ndi khou zwi amba zwo beisana kha haya mafhungo. And then Yakobo a ri, zwino mbudze uri u pfi nnyi. Ndi Yakobo zwino khou vhudzisa uḽa munna, iwe munnai mbudze ya zwino zwori iwe u pfi nnyi. Huno ene a fhindula a ri, ndi mini u tshi vhudzisa dzina ḽanga? Yakobo a fhindula a ri, ndi mini u tshi vhudzisa dzina ḽanga? Ndi ngani u tshi vhudzisa dzina ḽanga? Zwi amba zwori ha ṱoḓi u fhindula dzina ḽawe afha, u na dzina mara ha ṱoḓi u ḓidzumbulula. Okay, kha ri pfe. Ndi hone a tshi shudufhadza Yakobo henefho, ndi hone a tshi mbo ḓi ita mini, a mbo ḓi fhaṱutshedza Yakobo hanefho. Ro humbula zwori Yakobo o no rovhiwa khuli yo no bva vhudzuloni a khou pfala mafhungo aya thiri ri zwi humbule zwenezwo. Khuli yo no bva vhudzuloni avha, khuli ya vhavha nga maanḓesa vhathu. Okay, ndi hezwi hai ho munna a tshi mbo ḓi fhaṱutshedza Yakobo. Before a sa fhaṱutshedza Yakobo, ri tea u zwi humbula zwori o thoma shandukisa dzina ḽawe. Dzina ḽa Yakobo ri a zwi ḓivha zwori heḽi dzina a si dzina ḽavhuḓi na luthihi. And then ndi dzina ḽine ḽa associatiwa na mini, na mutswi kana na mudzhieli na mini zwoṱhe ngo tou ralo ngazwo. Namusi arali vha tsheka and then uri dzina ḽa Yakobo ḽi amba uri mini na mini zwoṱhe ngo tou ralo, zwi a zwi khou amba hezwo. Zwa dovha zwa amba hezwi zwo ṅwaliwa hafhanoni zwori zwa uri mini, a ri Yakobo Yakobo u vho ḓo pfi nnyi? Isiraele. U vho ḓo pfi Isiraele. Isiraele zwi a zwi khou amba uri mini? Zwi khou amba uri ngauri wo ita tsimbe na nnyi? Na Mudzimu na vhathu wa ita mini? Wa konḓelela. A ngo swika hune wa litshedza, wa konḓelela. Zwino nge a konḓelela zwoṱhe hezwi ndi tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a na samba ḽa dzina. Nga nṱhani ha zwori zwo khakhea u dzhiela ndaka ya muṅwe muthu kana vhuimo ha muṅwe muthu wa mu dzhiela, mukomana wawe wa mu dzhiela vhuimo hawe, zwo khakhea phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a si zwithu zwavhuḓi. Mara nga nṱhani ha zwori hoyo mukomana o zwi ṋetshedza zwi bva ngomu vhukati ha mbilu yawe, Mudzimu a vha kona u dzhenelela khazwo. Iwe u songo ita zwithu zwine wa khou ita zwone, u a ḓivha masiandoitwa, u songo vhona vhuimo hau ṋamusi, ho vhuimo vhu khou shanduka matshelo. U songo sedza kha tshiimo tshine wa vha khatsho ṋamusi, tsho tshiimo tshi khou shanduka matshelo. Zwino ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi hayo, nga nṱhani ha zwori vhunzhi ha vhathu vha rengisa vhuimo havho, phaṱhutshedzo dzavho nga zwine vha zwi vhona zwi tshi khou itea nga tshifhinga tshine vha vha khatsho ṋamusi. Vha si zwi limuwe zwori hezwo zwithu ndi zwa tshifhinganyana, zwine vha zwi vhona zwi khou itea khavho ndi zwa tshifhinganyana. U konḓelela havho kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwi ḓo vha ḓisela phaṱhutshedzo kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, dza putuluwa phaṱhutshedzo dze Mudzimu vha tonda ngadzo fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. So ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayo. Okay, Yakobo a ri, zwino mbudze uri u pfi nnyi. Huno ene a fhindula a ri, ndi mini u tshi vhudzisa dzina ḽanga? Ndi hone a tshi shudufhadza Yakobo henefho. Okay, kha ri ise phanḓa. Yakobo a ri, ndo vhona Mudzimu, ndo livhana nae, hone ndi si fe. Ndi Yakobo ane a khou amba zwino. Yakobo zwino vho sala tshi khou zwi limuwa zwino zwori houḽa we nda vha ndi tshi khou ita tsimbe naye ndi khotsi anga wa ṱaḓulu, ndi Mudzimu a sa vhoniwiho nga maṱo, ndi Mudzimu ane nṋe na vhone a ri koni u mu vhona, hoyo sikaho ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, we Yakobo a vha tshi khou ita naye tsimbe. Ndi zwine Yakobo a khou zwi amba hafhanoni uri houḽa munna o mu fhaṱutshedza, a tshi mu fhaṱutshedza houḽa munna a mbo ḓi ngalangala a ṱuwa. Zwi amba uri maṱutshele awe ene o sedza a zwi vhona zwori hai, zwe hoyo munna a nnyita zwone, ndo vha na tsimbe naye vhusiku hoṱhe, ḓuvha ḽa vhuya ḽa tsha, A nthwa khuli hedzinoni khuli dzanga dza fhirea. A fhedzisela a shandukisa na dzina ḽanga, ri nṋe thi tsha pfhi Yakobo, ndi pfhi Isiraele, ngauri ndi mufhaṱutshedzwa nṋe zwa zwino. Ndi hezwi a tshi mbo ḓi nakudzea, a tshi even na maṱutshele a houḽa munna, ndi a tenda zwori o ṱuwa nga nḓila ine Yakobo na ene a sedza zwi vhona zwori hai, hononi muthu munna a si munna zwawe lini, a si muthu zwawe lini, ndi khotsi anga wa ṱaḓulu. Ndi hezwi hai a tshi vho amba zwino, a tshi vho ṱanziela zwori ndo vhona Mudzimu ndo livhana nae, hone ndi si fe. Ngauri wa livhana na Mudzimu tshifhaṱuwo u ya fa. A khou pfala mafhungo aya na? Ndo a funza mafhungo hanoni, thi ḓi zwe ndo a funza Sunday yo fhelaho, na ndi tshi khou funza nga dzi volts, nga muḓagasi na mini zwiṱungu ralo. Muḓagasi arali ra u fara muḓagasi, ra to ya matandani hafhaḽa, wa swika wa ṱhakhamela, wa ṱoḓa ḽeri, wa gonya wa ṱhakhamela, wa swika wa fara maḓaraṱa aḽani, hu ḓo bva khavhu ya mulilo, vha ḓo pfa na muthuthubo wa hone une wa ḓo thuthuba afho, muthuthubo muhulwanesa nga maanḓesa badi. Khavhu ya mulilo ine ya ḓo bva, ngori hu tshi sala hu tshi ri thu, muḓagasi wono u vha wo no dzhena kale nga u bonya ha iṱo nga ngomu muvhilini wanga, u bika muvhili hononi, wa bika even wa fhisa na marambo, ṋama dza ṋoka hedzinoni dza litshedzana dzoṱhe dza mbora fhasi nga muḓagasi. A khou pfala mafhungo aya na? Zwino arali hu muḓagasi une nṋe na vhone, ho muḓagasi ri khou shumisa mahayani ashu, ndi muḓagasi une vha humbule zwori ho muḓagasi u tshi sala u tshi swika hafha, hafha u nga ḓi u fara, u ḓo ri sanganyedza, mara u nga kha ḓi fhufha wa thamuwa, u vha tshi khou tou vha sakanyedza, vha ḓo ḓi pfa vhuṱungu u khou tou vha sakanyedza, wo no fhungudziwa hangei kha tshibogisi. Ndi ngazwo zwi konadzea vha mbulu zwa muḓagasi wo rali wo tshimbila hanefha, u khou bala nga mini uri vhone vha swike hanefhaḽa kha matsimbi, vha swike vha ṱume, o ḓi fhira matsimbi nga hanefhaḽa havho, vha si tsha badela heyi tshibogisi tsho dzhena muḓini wavho, vha u shumise, vha pulake na firidzhi yavho na tshiṱofu na mini zwoṱhe ngo to ralo, u tshi khou bva kha dzi ḓaraṱa dzine dziḽa dzo akhiwaho hafha, vha nga si zwi lingedze hezwo. Vha humbula zwori a huna vhaṱali hafha na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha tswe muḓagasi wo tshimbila na maḓakani hafha, u tshi khou tsa u tshi khou ya tshikondeni, matambo manzhisa nga maanḓesa bada, u tshi khou tshimbila maḓakani hoṱhe, ndi nnyi ano khou ya, ano khou lingedza u nyaga u tswa muḓagasi uḽa? A huna na muthihi. Ngani? Nga nṱhani ha zwori u khombo khulwanesa nga maanḓesa bada, u to ṋoka, u tshi sala u tshi thuthuba muḓagasi u tshi bva na lupenyo, muḓagasi wo no dzhena nga ngomu hangeini, wo no bikekanya zwoṱhe, nga u to bika iṱo, zwoṱhe zwo bikea, zwo swa zwoṱhe, ṋama dza mbura dzoṱhe dzinoni dza mburela fhasi na mini zwoṱhe ngo to ralo. Ndi nga nḓila ine muḓagasi wa vha ngayo. Ndi muḓagasi we wa to itiwa nga vhathu, zwo bva kha mini? Kha khotsi ashu wa ṱaḓulu, vha ṋekedza vhuṱali na nḓivho uri hezwi noni zwe Mudzimu vha ri ṋekedza, a nga vha maḓi, a nga vha malasha, a nga vha mini na mini, uri ri bvise muḓagasi khazwo na mini, hu nga vha tshedza tsha ḓuvha na mini zwoṱhe, uri ri bvise muḓagasi khazwo. Zwino vho muiti wa hezwo zwithu vha nga nḓila ḓe? Avho muiti wa hezwo zwithu vha ṱoḓa ngo zwa vhukuma nda tou vha na tsimbe navho nṋe, vha ṱoḓa zwa vhukuma kuma nda tou ima khavho. Hafhanoni ri a luvha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi luvha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhuhone wa ṱaḓulu ṱaḓulu ha tsa nga nḓila khulwanesa vhukuma, vha ḓo vhona roṱhe magona a tshi khou tetemela, mivhili heinoni i si tsha kona u ima, ra wela fhasi. Wa lingedza no vuwa, si tsha kona no vuwa nga maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi tou thetshedziwa hezwo, u tou vha muthetshelo wa vhutshilo u ḓaho, u tou vha muthetshelo wa maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi zwithu zwiṱukusa nga maanḓesa badi hezwo. Vhone vhaṋe Mudzimu vha tou ḓa vha tou kanda hafha, ndi nnyi ane a ḓo ṱuwa a tshi khou tshila? A khou pfala mafhungo aya na? Ndi haya mafhungo ane nda khou lingedza u vha dzumbululela hone. Okay, Yakobo a ri zwino, Yakobo a ri ndo vhona Mudzimu ndo livhana nae, hone ndi si fe. Ndi zwe a ri afho fhethu hu pfi Fanuele. A ri afho fhethu hu pfi nnyi? Fanuele. Fanuele zwi amba uri mini? Tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. A khou pfala mafhungo thiri. Fanuele zwi amba tshifhaṱuwo tsha Mudzimu. Zwino ndi mafhungo a vhuṱhogwa vhukuma ane nṋe na vhone ri khou tea u a ṱhogomela haya mafhungo. And then ndo vhona Mudzimu hone ndi si fe. Yakobo a tshi ṱuwa Fanuele, a tshi ṱuwa, ri humbula zwa uri Fanuele ndi fhethu ne? Ndi fhethu hafho Fanuele, zwine zwi amba uri mini? Ndo vhona Mudzimu hone ndi si fe. Ndo vhona Mudzimu hone ndi si fe. Okay, kana tshifhaṱuwo tsha mini? Tsha Mudzimu. Hone Yakobo a tshi ṱuwa fhethu, a tshi ṱuwa Fanuele, ḓuvha ḽa vha ḽi tshi bva, a tshi khou ṱudza nge a vha o fhirea khundu. O ṱuwa a tshi khou ṱudza zwino, vha humbula zwa uri rambo iḽiani ḽo bva vhudzuloni, u khou ṱudza zwino. Vha humbula zwa uri u seli no lwelwa mulambo, eḓela yeṱhe seli lwelwa mulambo. And then zwino vho ṱuwa a tshi vho ṱudza zwino. Khundu hedzinoni dzo fhirea khuli yo bva vhudzuloni, ha tsha kona u tshimbila zwavhuḓi vho ṱudza. Ndi zwine u swika ṋamusi Vhaisiraele vha ila luṱale lwa khuli nge Yakobo a rwiwa kha khundu tsini na luṱale lwonolwo. Pfhi a vha ḽi luṱale lwa khundu, zwi amba zwone ndi ṋama yeneyi yo ḓa hanefha kha khuli. Vhaisiraele a vha ḽi heyo ṋama. Ṋamusi vha ṱhavha kholomo, ṋamusi vha via mbudzi, ṋamusi vha ita mini, heyo ṋama ya nga hafho kha khuli a vha ḽi lini, vha ila vha khou elelwa nnyi? Zwe mukalavho Yakobo vha vunḓiwa khundu, khuli hedzi dza fhirea. Ndi haya mafhungo a ḓuvha ḽa ṋamusi. Zwino zwe ra guda zwone ndi zwifhio hafhanoni kha mafhungo hanoni? Zwe ra guda zwone ndi zwori nṋe na vhone kha ri dzule ro fhaṱuwa hezwi ri tshi khou shumela Khotsi ashu wa ṱaḓulu, ngauri Mudzimu vha dzulela u vhonala kha matshilo ashu. Nṋe na vhone kha ri dzule ro fhaṱuwa musi ri tshi khou tshila, ri tshi tshilela Mudzimu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, nga nṱhani ha zwori havhanoni Mudzimu vha dzulela u ḓivhonadza kha matshilo ashu. Nṋe na vhone ri nga amba zwori tshe nda rabela kana u bva tshetsho tshe nda rembuluwa vha Mudzimu thithu vha vhona Mudzimu vho no vhonala lunzhi kha vhutshilo havho vhone. Nṋe na vhone ra balelwa zwiliṅwa zwori ndi Khotsi ashu wa ṱaḓulu vhane vha khou ndalela, nga u balelwa u ṱanganedza havho vhathu vhane ra khou vha vhona kana vhane ra khou livhana navho. And then havho nori ro balelwa u ṱanganedza Khotsi ashu wa ṱaḓulu vha vha tshi khou ḓisa mini? Phaṱhutshedzo kha matshilo ashu. And then kha ri dzule ro fhaṱuwa nga nṱhani ha uri mini? Tshiṅwe tshifhinga nyito ine Mudzimu vha i bveledza i nga vhonala u tonga heyo nyito a si nyito ine Mudzimu zwa vhukuma kuma vha nga i bveledza heyo nyito, u fana na nga nḓila ye Mudzimu vha vhonala ngayo kha vhutshilo ha Yakobo. Ra nga sedza u nga si tende zwori ndi Mudzimu zwa vhukuma, u nga si zwi tende zwithu zwori ndi Khotsi wa ṱaḓulu. A khou pfala mafhungo aya na? Hezwi zwi ri gudisa zwa uri a huna u khirema, a huna formula ya uri Mudzimu vha ḓo vhonala nga nḓila heinoni. Vha nga vhonala nga nḓila iṅwe. Ndi nnyi ane a nga amba zwori nṋe ndo lwa na muṅwe munna vhusiku hoṱhe na mini zwoṱhe muturalo, hoyo munna mphaṱhutshedza, hoyo munna ndi Khotsi wa ṱaḓulu, ndi Mudzimu kana ndi vharuṅwa vha Mudzimu, hoyo munna we nda lwa naye vhusiku hoṱhe. Ndi nnyi ane a nga amba zwenezwo? U ḓo amba zwori ndi Sathane. Ṱuwa iwe Sathane, ṱuwa iwe Sathane, ndi ri ṱuwa iwe Sathane, a Khotsi awe wa ṱaḓulu. Zwino uri ndi si ḓiwane ndi tshi khou bumphana na vhuhone wa ṱaḓulu, zwoṱhe hezwo zwithu zwi konwa nga mini? Nga u dzula wo kuvhanganya tshilidzi tsha wa ṱaḓulu kha vhutshilo hau, wa vhona Mudzimu kha muthu muṅwe na muṅwe, wa fhulufhedzea phanḓa wa ṱaḓulu tshifhinga tshoṱhe, a nga ḓo swika hune wa bumpha lini. Nṋe na vhone ri nga to vhona u tonga zwi konḓa nga maanḓesa, bali zwi lemela nga nḓila khulwanesa vhukuma, zwa vhukuma kuma uri u swike hune wa ṱanganedza zwo itea hafhanoni kha vhutshilo hau, wa zwi rifera so tonga ndi Mudzimu. And then ahuna na muthu na muthihi a tshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha naye a nga tenda zwori ndi Mudzimu hafhanoni, nga nḓila ye vha ḓa ngayo na zwiito zwe vha zwi bveledza, nga maanḓa kha hezwinoni zwo ulwa na Yakobo, vha mu vunḓa na khuli kana vha mu fhirela na khuli, a ṱuwa a tshi khou ṱhobila. Khotsi wa ṱaḓulu ri vha ḓivha vha dzilafho vha songo ḓo vunḓa dzikhuli dzashu. Khotsi wa ṱaḓulu ri vha ḓivha vha vhane vha ḓisa vhutshilo. Khotsi wa ṱaḓulu ri vha ḓivha sa vhane vha ḓisa zwivhuya. Mara vha vunḓa khuli dza Yakobo, vho dzi fhira khuli dza Yakobo. Yakobo o sala a tshi vho ita mini? A tshi vho ṱhobila. Ndi nnyi? Ndi Khotsi ashu wa ṱaḓulu. Zwori why vho zwi ita, vho zwi itela mini na mini zwoṱhe ngo ralo, ndi vhone vhaṋe vhane vha ḓivha. Vhone vha tshi ima vha tshi zwi ṱanziela, vha tshi vhudza vhaṅwe vhakhethwa, vha khou ri hai, vhone vho vhona Sathane, vho vhona Sathane, vhone a khou pfala mafhungo aya na. Zwi nga nḓila heyo. And then tshiṅwe habe madzina ane ra ṋekedziwa tshiṅwe tshifhinga a ri ita zwori ri wane zwithu zwine zwa vha zwivhuya kana dzine dza vha phaṱhutshedzo nga nḓila i konḓaho badi fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Madzina ane ra riniwa one musi ri tshi bebiwa nga vhabebi vhashu na vhomakhulu washu a ri ita zwori musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha uri ri wane zwivhuya, hu vhe na zwivhuya kha matshilo ashu, ri zwi wana ro to struggle, ro to lwisa, ro shisha mabiko nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ho no ri a zwo ngo ralo, a zwo ngo tea zwo ri to lwisa nga iyo nḓila. Vha wana uri vha phase tshikoloni ngoho ndi uri vha ḓo tea u vhala nga iṅwe nḓila ine ngoho vha to zwi pfa zwori ya zwa vhukuma kuma ndo vhala ndo neta. Uri hu vhe na tshivhuya kha vhutshilo havho vhone, tshi bvelele tshivhuya kha vhutshilo havho vhone, vha tea u tou thoma vha tou lwisa nga nḓila dzoṱhe vhukuma. And then tshiṅwe tshifhinga zwi vha zwi khou itiswa nga madzina anei ra vha nao. Ra sedza na kha vhutshilo ha Yakobo, and then ndi dzina heḽinoni ḽa Yakobo ḽine a vha naḽo, ḽine ḽa amba u fhura na mini zwoṱhe muthu. Zwino dzina heḽi ḽi tea u shandukisiwa hu itela zwauri phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu dzi mu nele vhutshilo, hu mu nakele na mini zwoṱhe muthu ralo. Zwi vha nga iyo nḓila. Zwino kha riṋe vhane ra vha uri ri na madzina, madzina a khou tea u tou shandukisiwa na ha ya tea u tou shandukisiwa, na zwine zwa ṱoḓea ndi u kumedzela dzina ḽawe kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ḽeḽo dzina ḽa ridimiwa, ḽa rengululiwa dzina heḽo. Sa zwe nda amba, madzina ane Mudzimu a vha ime nao a si mafhungo uri ndi dzina ḽine ḽa vhona uri ndi dzina ḽi si ḽavhuḓi musi ri tshi ḽi bula nga milomo yashu, uri khamusi ndi mafangambiti, ndi ḽone dzina ḽine ḽi si vhe ḽavhuḓi. Fhedzi hu na madzina ane a si vhe avhuḓi, na musi dzina ḽi tshi pfi mukhethwa wana ḽi si ḽavhuḓi, zwi tshi khou bva kha uri o ḽi ri naho ndi nnyi. A khou pfala na mafhungo aya na uyo o ḽi ri naho hone wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha ina, u khou ḽi ri no sedza mini, u khou ḽi ri no sedza gai. Murini wa dzina vha songo soko tenda muthu a tshi soko rina ṅwana wavho dzina, hoyo muthu no tshidziwa a songo tshidziwa, hoyo muthu a sa ḓivhi Murena no ḓivha Murena. Ndi vhone sa mma, ndi vhone sa khotsi vhane vha tea u vha na vhuḓifhinduleli ha dzina ḽa ṅwana wavho. A nga ḓi pfi Davida ṅwana, a zwi ambi zwori ndi lu ḓo tou vha Davida wa Bivhilini, a zwi ambi hezwo, ngori ṱana zwori vha ḓo ri ha tenda o rinwa dzina ḽa Bivhilini na mini zwoṱhe muthu ralo. Zwo naka u rina dzina ḽa Bivhilini, mara ḽi khou bva gai heḽo dzina? Ndi nnyi ane a khou ḽi rina dzina heḽo? Ngori hu tea u vha na muya, hezwi ndi tshi bula dzina heḽo hu tea u vha na muya une wa vhona uri wo ṱumana na dzina heḽo. Zwi bva kha uri ndi nnyi, u na muya ḓe hoyo muthu ane a khou rina heḽo dzina ḽa ṅwana wavho vhone. Na musi ḽi tshi tou vha ḽi khethwa nga maanḓesa badi, na musi ḽi tshi tou vha dzina ḽa Bivhilini, dzina ḽa nṱhesa vhukuma, zwi bva kha uri ndi nnyi ane a khou ḽi rina. Zwi amba nga maanḓesa badi kha vhutshilo ha ṅwana matshelo, na even na fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi hayo, ane ri tea u ṱhogomela nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ro no funzana mafhungo anoni nga nḓila khulwanesa vhukuma, lune ndi mafhungo a ndeme nga maanḓesa badi, ndi mafhungo a ndeme vhukuma, ngauri hu na madzina anei na musi ḽi dzina ḽa vhuḓisa nga maanḓesa badi, vha ḓi wana vhana avho vha tshi khou swogola nga maanḓesa badi fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha mangala uri why, kha vha sedze uri ḽi ri naho ndi nnyi, o tshidziwa na uyo muthu, o ḓalana nga vhuhone ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, o ḓalana nga phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu, o ḓalana nga tshedza tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. A si u naka ha dzina, a si uri ndi dzina ḽine ḽa vha dzina ḽine ḽa vha uri ḽi vha ḽi dzina ḽine zwa vhukuma kuma ḽi wanala Bivhilini, ḽo naka badi, na dzina ḽo naka nga maanḓesa badi. Ano maḓuvha zwi a vhuya zwo tou pfhi khezwo, ndi uri dzina ḽi tea unga ḽi khou yela haningei zwo fhela, ndi muthu luvalo lwawe lu vha lu right nga maanḓesa badi kha ṅwana hoyo. Matsiko a zwi ambi hezwo, hoyo ane khou ḽi rina vhuhone ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu khaye ndi vhungafhani, zwi determine vhumatshelo ha ṅwana hoyo. So ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi hezwo zwithu. And then fhedzi hai dzina ḽine ḽi si vhe ḽavhuḓi ḽo pfi mafangambiti na mini zwoṱhe ngo tou ndo rali, a thi koni u rina ṅwana uri upfi mafangambiti, a thi koni u rina ṅwana dzina ḽo ralo, a khou pfala mafhungo aya na. Ndi nga ḓi tou vha vhudza uri vha tende tshi khou mu rina uri mafangambiti, mara ndi khou mu ṋekedza dzina heḽi, vhone vha tea u vha serious khou shumela wa ṱaḓulu ṱaḓulu. A khou pfala na mafhungo aya na uyi, aya mafhungo a khou pfala na. Hezwi ni musi Mudzimu a tshi khou tou ri hai, muporofita wa Mudzimu a zwi tsha shandukisea hezwinoni, hoyu kha tou ri no pfi mafangambiti, a hu na thaidzo, ndi ḓi mu rina uri ndi mafangambiti. Muporofita wa Mudzimu mafangambiti, ee ndi mafangambiti, khotsi anga wa ṱaḓulu vha ralo, nṋe ndi khou i litsha na kereke inoni, ṅwana nga nṋe a pfi mafangambiti, kha vha i litshe, nṋe a si nṋe nda amba. And even no rina madzina a thi zwi takaleli, na vhomme a ri zwi takaleli, ri a phusha ra hana ri si tende, ra hana ri si tende, ra hana ri si tende, ri nyago vhona uri zwa vhukuma kuma vha khou zwi amba zwi bva mbiluni na uri ri na ṅwana wa vhudzina. Ro thoma ra sedza uri vhaaluwa guma gai na mini zwoṱhe muthu ralo, a ri sokou tenda uri na madzina vhana. Zwi nga nḓila heyo. Hu na vhaṅwe vha vha tou ri auwa nṋe kiḽiniki hangeini ndi zwone, yo khou nakudziwa na mini zwi ṱongo to ralo, u ḓo bva u si na dzina na mini zwi ṱongo to ralo. Arali zwi kamba hezwo dzina ri ḓo tou ro ḽi wana kha baba. Hu na vhathu vho lwisaho nga nḓila khulwanesa vhukuma, ra vha konḓisela nga nḓila khulwane vhukuma, mara vha si tende u huma, vha ri dzina ri khou ṱoḓa dzina ḽine ḽa khou bva kha vhone. Ndi hezwi ha then ri tshi swika hune then ra tenda ra ri na dzina, vha ḽi ṱhonifha dzina heḽo, vhana avho vha khou ḓivhidziwa nga dzina ḽeneḽo u swika na ṋamusi. A khou pfala mafhungo aya na zwi nga nḓila iyo, a zwi ngo leluwa na luthihi. Vha songo sokou tou humbula zwone ndi uri ri a funesa badi uri na vha na madzina na mini, hai a si mafhungo uri ri a zwi funa lini. Vha tshi ḓa kha riṋe zwi ḓo konḓa nga maanḓesa badi, ri vha ri tshi khou lingulula no ṱoḓa u vhona uri vha serious, ri vha ri tshi khou lingulula no ṱoḓa u vhona uri vha serious. Vhaṅwe ri ro vha ri na dzina, vha dovha vha ri na ḽiṅwe dzina futhi, vha ḽi vhidza nga khonini hangeini ha pfumba ḽavho na mini zwoṱhe muthu ralo. Vho ḓa ngeno kha riṋe to itela luvalo lwavho vho ri sa zwi vha tshi khou dzhenela kereke, ndi khwine baba vha rine ṅwana dzina. Matsiko zwithu a zwi vhi nga iyo nḓila, kha vha rine ṅwana wavho dzina, vha litshe uri dina riṋe vha songo linga Yehova. A khou pfala mafhungo aya na? Ee, ri na vhaḓuhulu, ri na vhana na mini zwoṱhe muthu ralo, na lutendo khou ḽa. U ḓo ḓi mala musadzi wawe na mini zwoṱhe muthu ralo, a tshi ḓa kha nṋe ndi ḓo ḓi mu konḓisela ra khou ṱoḓa dzina ḽine ḽa bva kha nṋe. Arali a tshi khou vhona zwori vha na tshipopi vho tshavho vho na mini zwoṱhe ngo to ralo, vha khou nyanga uri na vhudzina vho vha ḓi pfe vho vhona vhone vhaṋe, kha vha rine vhana vhavho madzina. Nṋe a ri ḓi dzheneleli khazwo, nṋe ndi vha na muṱa wanga na mufumakadzi wanga, ro rina vhana madzina. A khou pfala mafhungo aya na? Ri na mukhethwa, ri na wa kona hafhaḽa na mini zwoṱhe muthu ralo. A khou pfala mafhungo aya na? A khou pfala mafhungo vha evangeli, a si mafhungo uri ndi uri vha tea u ya kha mukalaha vha vho rina dzina lini, a zwi ngo to ralo. No tshidziwa na vheiwe, rinani vhana vha vheiwe madzina na mini zwoṱhe ngo to ralo. Then nṋe ri ṱoḓa u diniwa lini. A khou pfala mafhungo aya na? Zwi nga nḓila heyo. And then ndi hayo mafhungo. And then dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. And then tshiṅwe tshine ra tshi guda hafha, ri guda zwa uri hezwi ri tshi khou tshila ro rembuluwa phanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha ri vhe na tshifhinga na Mudzimu ri roṱhe. Kha ri wedze zwoṱhe zwi ri dinaho, ndi ndaka kha ri wedzeseli, ndi lupfumo kha ri lu wedzeseli, ndi vhafumakadzi, hu na tshifhinga tshine vhafumakadzi ri tea u vha wedza seli ri vhe ri roṱhe, ndi vhana, hu na tshifhinga tshine na vhana kha vha wedziwe seli ya mulambo, nṋe ri sale ri roṱhe. Ndi hone hune wa ṱaḓulu ṱaḓulu a ḓo kona u vhonala kha matshilo ashu. Hezwi ri tshi vhona ri vho mma wa ṱaḓulu ṱaḓulu a sa vhonali kha matshilo ashu, ni nga nṱhani ha zwa uri a ri ṱoḓi u wedza hezwo zwine zwa ri kundisa vhuhone wa ṱaḓulu ṱaḓulu, and then ri ṱoḓi u zwi wedza mulambo, ri fhambane nazwo, uri naho abe vha humbula vha zwine zwa tou wedziwa mulambo a zwi koni u wela mulambo nga zwone zwino. A khou pfala mafhungo aya? Zwine zwa tou wedziwa mulambo a zwi koni u wela mulambo nga zwone zwine. Zwi amba zwori hezwi vhone vho zwi wedza, naho zwa tou tamisa hani vhusiku hoṱhe uri zwi khou wela mulambo zwi humele ha mukalaha, a zwi nga ḓo kona, ngauri ndo to zwi wedza mulambo. A khou pfala mafhungo aya na? Hu na tshifhinga tshine vha khou tea u wedza zwoṱhe mulambo, vha sale vhe vhoṱhe vhusiku hoṱhe vha na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, masiari hoṱhe vha na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha wedza zwoṱhe mulambo, vha vhe na wa ṱaḓulu ṱaḓulu. A ndi to wedza mulambo wa luvhuna, hai, hu tshi pfhi u wedza mulambo zwi kha amba uri mini? Ndi ḽifanyisi hafha. Zwine ra khou guda zwone ndi zwa uri zwoṱhe kha vha ṱutshele zwoṱhe, vha ḓifhe tshifhinga na wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha vhe fhethu hune a huna na tshithu na tshithihi tshine tsha vha ḓo vha disturba, a huna na founu ine ya vha ḓo vha disturba, a huna na mini zwine zwa ḓo vha disturba, vha vhe vha tou vha vhoṱhe, vha ṱoḓe wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi khou vha vhudza vhone hu na tshifhinga tshine vha ḓo ḓa vha ṱanziela hafha vha ri babai hezwiḽa zwe vha zwi amba, nṋe ndo ri ndi ndoṱhe vhusiku hoṱhe na mini zwoṱhe, ngo tou uri ha vhonala munna mbo ḓi ri dzhiri hanefho, o mbo ḓi mbudza zwithu zwoṱhe zwoṱhe zwa lushaka lwa hashu, zwa uri ndi ngani ri tshi khou tambula kha lushaka na mini zwoṱhe ngo tou ralo, ndi ngani ro farea kha lushaka lu na mini zwoṱhe ngo tou ralo. A mbudza zwoṱhe na zwori ndi zwifhio zwine nda khou tea u ita zwone na mini zwoṱhe ngo tou ralo, ri vhofholowe kha lushaka lu. Zwi ri balela ngani? A ri khou wedza mulambo zwine ra zwi funesa. Abe vho Yakobo vho sala vha vhoṱhe hafha, na dzi firidzhi dzo wela mulambo. Ndi tshi dzi firidzhi dzo wela mulambo, ndi hone kuri na zwiḽiwa zwo wela mulambo, zwo ṱuwa na vhashumeli, zwo hwaliwa dzi kha mabakete, a vho ngo sala nazwo, vho wedza zwoṱhe, vho sala vha vhoṱhe. Vho swika ḓuvha ḽi tshi tsha vha vhoṱhe. Wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi tshone tshifhinga tshine a ri hetshino tshifhinga ndi tshone tshifhinga tshine nṋe nda ḓo vhonala. Vha ri munna onoyo a vhonala na vhafumakadzi vha hone hanefho, na vhana vha hone, na vhashumeli vha hone. Mukalaha vha khou nakudzea, vha khou tsumbudzana na ḽiduna hanefho, na a ḽi ḓivhe no ḓivhea. Avha vhashumeli vha ri mini ya zwino? A vha nga ḓo vha lamulela mukalaha. Zwo ndi ngazwo vha tshi tea u wedza mulambo zwithu zwoṱhe hezwi, vha tshi lamulela mukalaha munna vha khou ṱuwa. Vha khou ṱuwa a songo ita mini? A songo fhaṱutshedza havhanoni mukalaha. Zwino mukalaha vho ṱuwa hanengei vha tshi vho ṱhobila, vho wela mulambo vha tshi vho ṱhobila, no ṱhobila vha tshi vho ṱhobila, vho ri wedza zwavhuḓi mulambo hafha. Ho itea mini madekwe hanengei seli? Ndi zwavho na wa ṱaḓulu ṱaḓulu hezwo. Vha ḓo tou vhona nga dzimvelelo. Sambi ḽi khou tou anda ḽi tshi ya. Phaṱhutshedzo dzi tou anda dzi tshi ya, na mutakalo u tou holwa nga masaga na mini zwithu. Ngani? Ngo wedza mulambo. Ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Tshiṅwe habe tshine ra tshi guda ndi tsho ri hu na mutengo une nṋe na vhone ra tea u badela kha phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hu na mutengo une nṋe na vhone ra tea u badela kha phaṱhutshedzo dza wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hezwi vha tshi vhona tshivhidzo tsho ima tshino ḽa mini zwi ṱongo to ralo, a zwi khou sokou ḓa nga ro sokou lala lini. Ende a si uri hezwi zwithu zwi a ḓifha lini, zwi a vhavha. Ndo vha vhudza uri ndo ṱuwa vho 12 hafhanoni, ndi hafhanoni nḓuni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Dzi a vhuya nga maanḓesa vhathu kha tshifhinga tshi vhavhaho, kha tshifhinga tshi konḓaho vhukuma, tshi lemelaho vhukuma. Ri ḓifha tshifhinga kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ro ralisa muṱa na vhana, ra khomitha na mini zwoṱhe nga to ralo. And then hu itela zwori mini? Mushumo wa Mudzimu thembele heinoni ime, and then zwithu zwi tshimbile hafhanoni thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. A si zwithu zwo leluwa na luthihi. Hu na mutengo une nṋe na vhone ri khou tea u badela hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, uri phaṱhutshedzo dzi vhonale kha matshilo ashu. Zwi vha zwavhuḓi u badela mutengo u itela zwori vhana vhao na vhaḓuhulu vhao na zwiḓuhulwane ḓuhulwane zwau zwi tshimbile kha phaṱhutshedzo wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha si ṱangane na vhukonḓi he riṋe ra ṱangana naho, ra fashiwa ngaho na mini zwoṱhe muthu ralo. Hezwo zwi itwa zwi bvelela fhedzi nṋe na vhone ro tenda u badela mutengo, ra badela vhana vhashu. Ro tenda u badela mutengo, ra badela riṋe vhaṋe na vhana vhashu. U ḓa havho u shumela Mudzimu vho ḓa thembeleni, a vho ngo ḓela fhedzi. Vhunzhi ha vhathu vho ri awa a hufha arali upfi ya tou rwa tshifhinga tshikenei, a zwi tsha ṱoḓea na mini zwoṱhe muthu ralo. Vhunzhi ha vhathu hu na bola ṋamusi, vhunzhi ha vhathu vho ṱuwa vha ya bolani vha khou ḓivhonela bola ṋamusi. Mara vhone vho ḓikhetha vha ri awa nṋe ndi khou ṱuwa ndi khou ya ngei thembeleni ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi ngazwo ndi tama u vha ṱuṱuwedza tshivhidzo, kha ri ḓo konḓelela ri farelele. Sunday i ḓaho nṋe ri ḓo resiwa hafha. I tshi tou ri 8:30 Sunday i ḓaho, ndi khou lavhelela uri vhaevangeli kha u tumuliwa ngei. Vhaevangeli vha tea u vhuya arali vha sa khou shuma nga mugivhela, vha khou tea u vha vha hone hafhanoni. Vha tea u vhuya even vhaevangeli vho Mutshidzi, then vha tea u vhuya arali mushumo u si munzhi hangei tshikoloni. And then i tshi tou ri 8:30 hu si nga tsha tendelwa muthu a dzhene hafhaḽa, hu khou valiwa gethe, a hu tsha tendelwa muthu uri a dovhe a dzhene hafhaḽa. Lune kha ri zwi dzhiele nṱha hezwinoni zwithu. Ndi tshanduko ine ya vha hone, ri khou livhana naye kha shango, even na kha tshivhidzo hu tea u vha na tshanduko khulwanesa vhukuma. A si gogo ḽine ḽa vha hone ḽine nda ḓo funza ḽone lini. Honoyo muthu muthihi na musi hu si na muthu ndi ḓo funza vhaevangeli zwo luga. A khou pfala mafhungo aya na? Kha ri lwise nga nḓila dzoṱhe, kha ri lwise nga nḓila dzoṱhe. Kha ri farelele, kha ri ṱoḓe tshifhaṱuwo tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Konḓelela hashu vhakegulu ri tshi khou ḓa hafhanoni. Kha vhana na kha vhaḓuhulu ri nga tou vhona u tonga zwithu a zwi khou tshimbila na mini zwi ṱongo tou ralo. Mara nga u konḓelela havho vhone ndi a vha vhudza, vha ḓo vhona tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha vhana vhavho na kha vhaḓuhulu vhavho. U konḓelela havho Mudzimu vho zwi lavhelesa, vha khou zwi vhona hezwi zwithu. Hu na mutengo une muthu a tea u badela. Even na kha lushaka luṅwe na luṅwe vha sedza, ri na lushaka lwa Oppenheimer lu pfuma nga maanḓesa badi ḽifhasini ḽoṱhe ḽinoni. Ho vha na muṅwe muthu we a badela mutengo, a lwisa nga nḓila dzoṱhe uri holuya lupfumo lu dzhene kha lushaka, lu dzhene muṱani. Ṋamusi vhaḓuhulu na vhaḓuhulwane na mini zwoṱhe muthu ralo a vha shumi, upfhi vha khou vuwa vha tshi ri more vhasa wanga na mini zwoṱhe muthu ralo. A zwiho hezwo khavho. Tshavho ndi dzindaka, vha na dzinnḓu mashango oṱhe, havha vhathu tshimbila hoṱhe, vha khou fhufha, vha khou tshimbila nga tshikepe, vha khou tou zwi itisa hani, vha khou tou reila, vha khou tou itisa hani, vha tshimbila mashango oṱhe. Tshavho ndi u tshimbila vha tshi khou ṱolela dzinnḓu dzavho, vha khou tshimbila vha khou vhona vho mashangoni na mini zwoṱhe ngo tou ralo. Ndi wone mushumo wavho, vha si ḓiphine hezwo tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. So ndi ngazwo hu na mutengo une nṋe na vhone ra tea u badela u itela vhana vhashu na vhaḓuhulu vhashu na zwiḓuhulwane ḓuhulwane zwashu. Hu na mutengo une ra tea u badela, huna tshi no ḓa wo lala lini. Vhavenḓa vha ri tshi no ḓa wo lala ni malanga. Ndi ngazwo na nṋe ndo rali vha tshi vhona Mudzimu vha tshi shuma nga nḓila khulwanesa vhukuma, vha ntshumisa u vhofholola vhunzhisa ha vhathu na mini zwoṱhe ngo to ralo. And then dzo vhuyesa badi hafha tshifhinga tsha lockdown ri hafhanoni na mini zwoṱhe ngo to dzo vhuyesa nga maanḓesa badi, zwine zwa tshi khou ita zwithu zwine zwa ofhisa nga nḓila khulwanesa vhukuma. Zwino zwoṱhe hezwo ndi tshilidzi tsha waṱaḓulu ṱaḓulu, a si nga maanḓa anga, a si nga nungo dzanga. Tshiṅwe tshifhinga na nṋe ndo ralisa muthu ndi a dzula fhasi nda mangala no mangala Mudzimu, hei nga nḓila ine vha vha tshi khou ntshumisa ngayo, ndi khou pfa ndi tshi khou livhuwa ngori a thi deserve no deserve hezwinoni zwithu. Lune then ndi ngazwo kha ri badele mutengo, kha ri badele mutengo, kha ri vhe vhathu vha ḓiimiselaho, ri dzhenelele kha dzithabelo. Milaedzwa inoni i vha i hone kha Facebook hafhaḽani, ho mulaedza vha tshi khou vhona wo rali, na musi vha swika hayani vha swika vha dzhena kha Facebook vha ḓo dovha vha tou vhona heyi tshumelo yoṱhe yo fhelela nga nḓila ine vha khou i vhona ngayo hanefho. Zwa zwino ndi tshi fhedza hafhanoni, then vha ḓo dzhiiwa na vhone na mini zwoṱhe ngo vha ḓi vhona na vhone hafhaḽani ri tshi swika mafheleloni. Zwino zwa ndeme nga maanḓesa badi a khou pfala mafhungo ya theri lune ndi haya mafhungo ro guma hanefha, and then ndi tshi ri Mudzimu kha vhathu nde vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ro tea ro guma nga 10, so ro vhona zwori ro thoma u lenga hafha, nga ro thoma hanefha kha musi tshi uri vho 2:11 arali ni sa khou khakha, ro thoma u lenga. Zwino tshifhingani tshi ḓaho ri ḓo ṱavhanya nga maanḓesa badi, ri ḓo lwisa uri at least ive 1 hour, ri ṱavhanyedze ri tshaise dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Baba, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi khou rabela ndi tshi ri Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshilidzi tsha vhone Khotsi kha tshi vhonale. Ndi ri vhoṱhe vha ndavhelesaho hoṱhe, vhoṱhe vhane Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu Mudzimu wanga vho dzula fhasi vho ṱalela zwino, ndi ri haningei Cape Town hoṱhe u mona na shango, u mona na ḽifhasi, ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi tshi ri Khotsi anga tshilidzi tsha vhone kha tshi vhonale Khotsi, maanḓa a vhone kha vhonale dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi khou rabela ndi tshi ri Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhoṱhe vha vhaisalaho kha vha fhole dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Vhoṱhe vhane vha vha na dzithaidzo kha matshilo avho, ndi ri Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nga tshilidzi hetshinoni Khotsi tshe vhone Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha tshi vhea kha vhutshilo hanga, ndi ri Baba dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, ndi ri Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vha fhole, kha vha vhofholowe kha dzimbofho dzoṱhe dza swiswi. Vhoṱhe vho tshivhiwaho, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi ri Mudzimu wanga, ndi ri masamba oṱhe ndi a kwashekanya oṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi ri ubva ṱhohoni u vhuya swika zwikunweni, ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha u vhonale mbofholowo yo khunyelelaho. Ndi khou rabela ndi tshi hanedzana na maanḓa oṱhe a swiswi, mimuya yoṱhe ya vhaloi, mimuya yoṱhe ya swiswi ndi a i kwashekanya yoṱhe dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vha hangwele vhana vha vhone Khotsi, kha vha hangwele Murena Mudzimu wanga, vha songo vha vhalela vhuvhi. Vhaṅwe Yehova Khotsi anga vho dzheniswa nga vhabebi vha sa zwi ḓivhi, vhaṅwe Murena Mudzimu wanga vho to ḓidzhenisa vhone vhaṋe vha tshi zwi ḓivha zwo ri ḓo vha na masiandoitwa. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, zwo bva kha miḓifho ya tshifhinga tshenetsho. Ndi ri Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri kha ḓivha fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha Khotsi. Baba Mudzimu wanga, ndi vha humbelela tshilidzi tsha vhone Khotsi. Ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, na musi ri tshi khou ḓi dzhena kha level 1, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu Khotsi anga, Yehova Khotsi anga hafhanoni kha shango ḽino ḽa South Africa, ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri tshi khou ḓi dzhena kha level 1 u bva u thoma matshelo nga Monday, ndi ri Baba kha vha tonde shango ḽinoni Khotsi, kha vha ḽi farise Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, se zwi vha zwi amba zwa uri Mudzimu wanga musi ri tshi khou dzhena kha ṅwedzi hononi wa September, Baba Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshitzhili hetshinoni Khotsi anga, Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, tshi khou yo ngalangala. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga, hetshinoni tshitzhili tsha COVID-19, ndi ri Mudzimu wanga kha tshi ngalangale dzinani ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou rabela ndi tshi ri Yehova Khotsi anga na vhoṱhe vha vhaisalaho, vhoṱhe Murena Mudzimu wanga tsho vha faraho, ndi khou rabela ndi tshi kaidza tshitzhili hetshinoni, ndi ri kha tshi bve nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi ri Mudzimu wanga kha u vhonale vhutshilo, kha u vhonale maanḓa a vhone Khotsi, kha u vhonale tshedza tsha vhone Murena nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou vha livhuwa kha noni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, dzinani ḽa Murena Yesu Kristo wa Nazareta ndi khou vha livhuwa. Amen. Amen. Ri khou livhuwa, ri khou livhuwa, ndi ri Mudzimu kha vha tonde vha shudufhadze. And then ri kho ḓo dzhena kha thabelo hafhanoni tshivhidzoni. I ḓo ḓivha thabelo ine ya kha ḓivha muyani, and then a huna thaidzo, then ri vha ri tshi kha ḓivha navho muyani arali vha tshi kha ḓi ṱoḓa u ḓiṱalela. Ndi tshi ri Mudzimu wa vhathu ndi vha shudufhadze. Ndi muporofita Vho Munzhedzi, and then vha tshivhidzo tsha The Light of Man Christian Center, then u bva kha ḽa Lambani kusini kwa Tshamulavhu, Limpopo Province. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu kha shango ḽino ḽa South Africa. Ndi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze dzinani ḽa Murena Yesu Kristo, amen. Ri nga rwela Yesu Kristo zwanḓa. Zwino mulaedza vha ḓo wana kha WhatsApp. Ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ri khou rabela vha tshikalange vha nga ḓa vha dzhia. Ri khou livhuwa. Zwino vha ḓo zwi vhona nga nṱhani ha nako dze arali vha si tshekulusa zwine nda vha ndi khou zwi ita hafha, hange zwi anga zwi a salela nyana murahu nda mini zwi ṱhongo ralo, ngori ndi vha ndo vula account nthihi, ndi i vha ya account nthihi ine havha vho funzeaho vha kona u zwi ḓivha. Ndi account nthihi, ndo vula account nga laptop hafhano, nda dovha nda i vula ngeini hune ya khou dzhiwa hone. And then ri khou livhuwa tshilidzi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, and then vha ḓo vha tshi khou dzhia hafha, then zwi muyani vha ḓo vha tshi khou zwi vhona hafhaḽa. Then ri khou dzhena kha thabelo zwino, vho Ṋetshipakoni vha ḓo fara hei, and then zwi vha zwi right. Dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe, amen. Ndi nga wana sound nyana. Ai kwa tena kana yo vai ofa. Sorry. Ngana mtare kuzinyana shituku. Kuzinyana shituku kuliwa. Kuliwa shituku tatu. Zwino riko korabela, riko azwo to zwi vha bewe tshanda na wa muthu. Vha ḓo zwi humbula tshifhinga ri na tshumelo yo fhedzisela ya nako ya tshilidzi a thi vhea muthu zwanḓa, ri ḓo zwi humbula zwitende. Haya mafhungo a corona na zwi ṱongo ralo zwa sa tu vha nga heyo nḓila, zwa sa tu swikelela kha riṋe nga nḓila ine ra kona u zwi ḓivha na zwi ṱongo ralo. Ro to rabela ndo ima hafha noni fhedzi kha deliverance kana kha tshumelo ya tshilidzi yo fhiraho. And then lune tshi vha tshiṅwe tshiga tsho sumbedza uri Mudzimu vha vha tshi khou amba na riṋe. Ndi zwinzhisa nga masimba zwe Mudzimu vha ri sumbedzisa, vha amba na riṋe hu itela u lugisela hounoni ṅwaha. Arali nga zwi humbula, ro funzana zwithu zwinzhisa nga masimba, ra sumbedzisana vha na zwiṅwe zwe nda vha laya na zwithu vha humbula ndi miṅwaha ndi tshi khou ḓi amba u bva ngei murahu tshi sumbedzisa uri hu ḓo vha na tshifhinga tshine vha ḓo lilela ipfi ḽa ṱaḓulu ṱaḓulu vha si tsha ḽi wana. Ndo zwi amba lwo vhalaho nga masimba hezwo zwithu. And then ndi ngazwo na musi arali ro dzhia dzi clips dzoṱhe edzo dzi clips ra dzi khatha ra dzi vhea fhethu huthihi na zwithu zwa vha ḓo zwi vhona zwori a huna tsho dzumbamaho fhasi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Tshiṅwe na tshiṅwe tshine a tshi thu itea vha kona u tshi pfa fhano. Zwi bva kha uri vha dzhiela nṱha na zwine ḓo wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha vha tshi khou zwi amba. Hu na zwithu zwinzhisa vhukuma zwine nda zwi amba hafha, tshiṅwe tshifhinga nda zwi amba nga kha matshilo a vhathu na mini zwi khou ralo, and then zwiṅwe nda zwi amba nga tshiḓinga, and then nga u vhona uri vhathu vha ḓo ofha, vha ḓo tshuwa nga zwine zwa khou itea na mini zwi khou ralo. And then fhedzi kha zwoṱhe ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu, then Mudzimu kha vhathu vhane vha shudufhadze. Ri khou livhuwa vha muyani zwino, vha muyani fhasi vhoṱhe ndi vha ri tshi khou vha vhona. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri khou rabela zwino, ndi tshifhinga tshine vhathu vho vula mbilu yavho, ndi tshifhinga tshine vha khou tea u ḓiṋekedzela kha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Hezwi vhathu vho rabela, vhone kha vha rabele, and then vho dzula vho tou ralo, kha vha rabele vha ambe na wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Murena Jesu, matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ḓa kha vhone, ndi ḓa kha vhone, kha vha nkhangwele nṋe muita zwivhi, kha vha nkhangwele nṋe muita zwivhi, kha vha nkhangwele nṋe muita zwivhi. Hoṱhe nda suvha hone, hoṱhe nda khakha hone, ndi humbela pfarelo matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ipfi ḽa vhone ḽo bva, ḽo amba na dzanga, ndi kumedzela muvhili wanga, ndi ri kha u vhe tshidzimu tshikhethwa tshi ṱanganedzeaho phanḓa ha tshifhaṱuwo tsha vhone. Ndi khou rabela kha matshelo na ḓuvha ḽa musi, ndi ri kha vha mpfarise, ndi ri zwoṱhe zwa swiswi kha vhutshilo hanga, kha vhananga, kha vhaṋe vhanga, kha mufarisi wanga, muṱani wanga, ndi ri na kha mashaka anga, kha zwi swe nga mulilo nga dzina ḽa Yesu Kristo, kha zwi swe nga mulilo nga dzina ḽa Yesu Kristo, kha zwi swe nga mulilo nga dzina ḽa Yesu Kristo. Kha vha rabele, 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 kha vha rabele. Morena Jesu, ndiri masamba ote, masamba ote, areka vhutshilo hanga, areka vhananga, are muṱani wanga, areka vhaṋe vhanga. Khonani dzanga a re kha shango heḽinoni ndi a kwashekanya dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Ndi bvisa zwoṱhe zwa swiswi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Usiku na masiari ndiri kano ni machero na sola na musi Ishwa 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 Ndo ima fhanoni khotsi ndi ri khe vha vhana vha vhone khotsi. Ndi ri na vhoṱhe vho imaho henefho hune vha vha hone, a zwi na ndavha zwori vha gai, khuḓani dzoṱhe dza shango, vhoṱhe vho ṱalelaho tshumelo heinoni live. Ndi khou rabela dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi tshi ri Muya Mukhethwa kha vha tse, kha vha tse vha fhise dzinndwa dzoṱhe dza swiswi, kha vha tse vha fhise zwoṱhe. Ndi ri Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, khotsi anga ndi khou rabela ndi tshi ri Mudzimu wanga kha vha tse, Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha ṱhukukanye dzinndwa dzoṱhe dza muvhi Sathane. Ndi ri Mudzimu wanga vha rule mihwalo yoṱhe i lemelaho, Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha matshilo ashu, zwoṱhe zwi imaho phanḓa khotsi, zwoṱhe Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwi ri lemedzaho, zwoṱhe Murena Mudzimu wanga zwi vhaisaho marambo ashu, zwoṱhe zwi vhaisaho ṋama yashu, zwoṱhe zwi vhaisaho ṱhoho dzashu, zwoṱhe zwi vhaisaho maṱo ashu, zwoṱhe zwi vhaisaho Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu nḓevhe dzashu, zwoṱhe zwi vhaisaho milenzhe yashu. Ndi ri Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vha tse Murena Mudzimu wanga vhana vha vhone khevha. Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vhana vha vhone khevha khotsi. Kha vha tse Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vha tse Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha vhonale. Yehova khotsi anga kha vha kwame vhana vha vhone khotsi. Baba Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ri mimuya yoṱhe ya Sathane, mimuya yoṱhe ya swiswi, mimuya yoṱhe ya u vhulaya, mimuya yoṱhe i tswaho, mimuya yoṱhe i tswaho mutakalo, i tswaho Murena Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu phaṱhutshedzo, Yehova khotsi anga ndi a i pandela dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri ibvani ni ṱuwe kha anoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, ibvani ni ṱuwe kha anoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, ibvani ni ṱuwe kha anoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi ri swani nga dzina ḽa Yesu Kristo, no ṱuwa vha gai na? Ndi ri swani nga dzina ḽa Yesu Kristo, iswani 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 nga dzina ḽa Yesu Kristo. Mimuya yoṱhe yo pandalalaho gai na gai, mimuya yoṱhe ye vha ri vha tshi ḓa fhanoni ya bva ya shavha, ye ri ḓo vha lindela haningei dzithavhani, ri ḓo vha lindela miḓini mihulu, ri ḓo vha lindela magovhani, ri ḓo vha lindela dzinḓilani. Ndi ri kha iswe, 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 kha iswe. Ndi ri vha litshedzeni vha tshile, vha litshedzeni vha tshile, vha litshedzeni vha tshile, vha litshedzeni vha tshile, vha litshedzeni vha tshile. Ndi ri litshani vhana vhavho vha tshile, litshani vhana vhavho vha tshile, litshani vhabebi vhavho vha tshile, litshani vhana vhavho vha tshile, litshani vhafarisi vhavho vha tshile. Ndi ri mimuya ya swiswi, mimuya ya Sathane, pakani ni ṱuwa ni tshena vhudzulo, pakani ni ṱuwa ni tshena vhudzulo, pakani ni ṱuwa ni tshena vhudzulo. Ndo vha tambudza ndi zwone, pakani ni ṱuwa ni tshena vhudzulo. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta, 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 nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Kha u dzhene mulilo, kha u dzhene mulilo, kha u dzhene mulilo, kha u dzhene mulilo, hanefho he na dzumbama hone, kha u dzhene mulilo, kha u dzhene mulilo, hanefho he na dzumbama hone. Ndi ri kha u dzhene mulilo, kha u dzhene mulilo. ḓuvha ḽavho, ndi ḓo vha na matsheloni a ḓuvha ṋamusi. Kha vha vule mbilu yavho, kha vha vule mbilu yavho, kha vha vule mbilu yavho, kha vha vule mbilu yavho. Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi imisa tshanḓa tshanga tsha uḽa Khotsi, ndi ri Mudzimu wanga vhuhone ha vhone Khotsi kha vhu kwame muthu muṅwe na muṅwe Khotsi. Ndi ri muthu muṅwe na muṅwe hafhanoni kha vhofholowe, ndi ri muthu muṅwe na muṅwe kha vhofholowe, ndi ri vhofholowe vhofholowe dzina ḽa Murena Yesu Kristo. Vhofholowe, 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 vhofholowe nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Or Joyce. Hey.